Haclediad Rhif 139? It's Morbin time! Croeso i... Mae'n dymor spooky mhob ffordd o ddeud. Mae hi yn mis Hydref. Sioned sy'n fan hyn gyda Bryn. Hello. A Iestyn. Helo. Croeso i'r haclediad. O'n i'n mynd i ddeud ho haclediad, am hwnna'n tymor completely gwahanol. Croeso i'r haclediad. Amser pam sy'n gorau'r sadra am hanner tymor of the blant. Oh god. Scary time. Scary time. Anwyl wrandawyr, diolch am ymuno efo ni am tair sgwigl awr arall o chatio am tech, chatio am y byd, chatio am ffilms ofnadwy. Dwi wedi siarad hefo un o'n prif, one of the prif critics ffrindio i'r sioe, Mr Rodri Noodles yn ddiweddar, shout out, yn ogystal â Mr DJ Mike P of Crossbow Killer fame. Mae'r ddau nhw wedi deud bod nhw actually yn gwrando ar y siow, sydd yn golygu bod ni fyny i dair ond awyr. Mae gen ni... Pwy sy'n barod iddyn nhw? Well, actually, mi nath Mike P of Crossbow Killer fame ddeud bod o yn meddwl bod y stori amdan mynd ar holiday Frank ar y tren yn eitha gripping. Ac yn i fel, os wyt ti eisiau wneud 5-part BBC Sound series amdano fo, hefo interviews, hefo cath ar y post office a'r bobl yn y lift efo ni, dwi'n mwy na hapus. Efo fatha dramatic reconstruction. Hwna bedio, like soon a trace. O'n i'n hapus. So, da ni wedi bod yn cael discussions am hynna. Ond chwarae teg, oedden nhw'n deud bod mae pawb yn licio rhywbeth fach gwahanol i'r haclediad. Mae rhai bobl just yn licio'r tech. Mae rhai bobl yn licio'r inane dronings yn helpu nhw fynd i gysgu. Mae rhai bobl yn cyfrennu bob mis i'r coffi. Diolch yn fawr i chi wrandawyr anhygoel o hael a possibly deranged sydd yn helpu ni allan bob nis. Ni'n really ddiolchgar. So ni'n licio bod gennau rhywbeth mwy professional i ddeud na hynna, ond it is what it is, like, yeah? Wel, wedi fod yn professional pam gen ti morbin time o gwmpas chdi. Wow. Guys. Chos da ni wedi bod yn morbio... Morbio ar hyd y lle. Morbio, ac yn ffordd mopio fo'i gyd fyny wedyn. Mae jyst yr ogla sydd ar ôl ar ôl. Oh my god. Oh god, na, da ni wedi mynd dros y dibyn, no! Yeah, it's Morbin time. Mae hi'n spooky season, so da ni wedi bod yn siarad am smartphone free childhood a watched Morbius. Be gei di fwy spooky na hynna? A hefyd, mae rhywbeth arall hefyd, Sionet. Be? Dwi yn gwybod. Hold on, mae gennau notes fan hyn. We have cake with candles. Oh, mae Penblwydd yn ni! Bob mis Hydref, mae'n Penblwydd yr Haclediad. Faint mae'r... Be di'n oedran ni tro ma, Bryn? Da ni'n 14. Da ni'n 14. Dylen ni gael smartphones mewn 2 flynedd, guys. 2 flynedd yn ôl, Yn ôl pwy? Pa experts yn deud hynna? More on that later. Yes. Mae gen i notes. I have the receipts. Bryn ydi fel hanesydd yr hacled. Dwi'n licio teimlo, twyd fel mae gen ti bobl sydd fel yn neud yr oral histories o stuff yna. Fel Bryn ydi'r un sydd yn cadw fel... Twyd yn ystafell fod, mae gen ti like, yr un fel derwydd ma sydd actually yn fel job nhw wedi cadw fel oral history, fel beth sy'n byd sydd wedi digwydd i'r fel yn yr... orsedd o whatever. So Bryn ydi hwnna. Mae o yn gwisgo gwyn ar hyn o bryd. Di ddim yn edrych o bod yn y Ku Klux Klan. Mae gen fo fel just fel tyma bach o fel air ar ei bennod, just bach o veil yn mynd mlaen. Fel yn y... It's an eisteddfod joke, Bryn. Come on. Ti defo ni'r hwn. Ti di bod yn Lloegr lot, o'n i'n poeni bod hwnna ddim yn gweithio. O'n i'n meddwl bod y gwallt fi fatha bach yn eireid. Mae actually, rhaid fi ddeud, dwi mor lwcus. Dwi yn cyd-gyflwyno'r podlediad yma hefo 2 o'r copa walltog gore yng Nghymru. Mae gennym ni Bryn gyda'i strawberry blonde gorgeous locks ma, sydd hefyd yn fel morffio fewn i strawberry blonde barf. Mi nas i licio pan mestyn All Edwardian cwpl o fisoedd yn ôl. Oedd hwnna, cos oedd hwnna'n lygsio, o'n i'n teimlo fel bach o sglyf oedd yn trio fel cyffwrdd i'r barf trwy'r sgrin. Ond fel y cathod na sy'n trio dal pysgod pan maen nhw'n watcha documentaries. A wedyn mae gen ti Iestyn, The Silver Fox. Oh my god, dwi di anghofio beth i enw'r newscaster American na fo gwallt, like, smart. Come on, Bryn. Ti'n gwybod pwy di? Anderson Cooper, ie. Anderson Cooper, Canarfon.
neu Anson Mount. Anson Mount, actually, Anson Mount. Sydd yn dod yn ôl yn Star Trek Strange New Worlds mewn chydig bach. Googlwch Anson Mount, a wedyn googlwch fel AI-generated strawberry blonde Viking hefo specs, a da chi pretty much... Peidiwch a googlo mounting Iestyn. Fyth yna gormod o morbio hyn. Morbio fel plan. OK, guys. So dyna di tôn yr haclediad fi sef spooky AF. So, na'r rhifin gyntaf haclediad cael ryddhau ar y 15 o mis Hydref yn 2010. Good So, times. os mae hwn yn cael... Dwi'n siŵr pryd bod hwn... da ni'n recordio hwn ar yr ugeinfad. So, so ar y 15 da ni ydi penblwydd ni yn 14 oed. Dwi'n cedi dylen ni fel bob tro da ni'n cael penod fel hyn, dylen ni gael fel, edrych nôl dros dyfo i gyd. Ond mae just fel 14 mlynedd yn ôl, oedd like, hanner y stuff da ni'n panicio amdan, ddim hyd yn oed yn sparkle yn llygad Sergei Bryn. Neu just Bryn. Bryn, Ond, o edrych... Mae'r 14 mlynedd dweithio wedi bod yn fever dream gyda fi. Pretty much. Ond o feddwl bod notebook LLM probably mynd i allu siarad Cymraeg yn really fian. Dwi genuinely ddim yn teimlo y fydd bobl angen ni. Ond... Dwi'n meddwl eith pobl yn flinedig, sti. O, just gwen, reit, da ni am fynd am deep dive rwan i fewn i hon. Be ti'n feddwl? Be ti'n feddwl? Mae'n lot o Go bobl. iawn. Ti di taro'r hoelan ar y pen ar honna rwan, do? Taro deuddeg. Yn union. Be am i ni ffindio allan mwy amdan hyn? Yn union. Oes gen ti fwy am hyn? Wel, Yn union. Mae'n syndod i ti ddeud, a dyma beth dwi'n meddwl. Yn union. Okay. Diddorol dros ben. Neu di byth gredi. Hyn. Ti di torri y training model wan, Sioned. Na ni, wan. Llyfrgell. Na, pwy... Ar Llyfrgell Genedlaethol sy'n iwsio ni treinio... Na ci, Clofan Bedwyr, ie. Dwi'n really gobeithio bod y person sy'n goffa transgrifio hwn Gobeithio bod nhw wedi goffa. Insane. Ia, dwi'n ma cedi Mae'r model yn dod allan. Neu mae'r model allan. Notebook LM oedd yn gweithio ar yr holl amser. Dwi'n nhw'n gorfod wedi fyny efo mwy o'r nonsense ma da ni siarad. By the way, da ni'n gwybod be di chi enw chi, da ni'n gwybod pwy ydych chi. Dwi'n Da ni cofio. really sorry. O'na Da ni e-bost. really sorry. Naki, dwi'n gwybod na, pwy di'r person penodol sydd yn neud y gwaith. Sydd yn goffa trawsgrifio'r shite yma. A mae'n really sorry gyda ni am da beth ych ti gorfod mynd Oh trwy. my god, ti'n neud fi feddwl amdan y person yma, neu job nhw. Maen nhw'n goffa fel, dod off i beic yn y bore, cloio, cymryd paned y goffi a mynd, gwrando ar y fucking tools ma eto. A gorfod i fyny efo a sodding film stupid. Oh my god. A'r bullshit. Lle nhw'n just watcha rhywbeth da minwedd. I mean, a O'n wedyn... i licio Morbius. Bastards. Oedd gwachod Matt Smith dwi yn wedi deud fy marn i eto. Come on, man. Sorry. O ie. Wait for it. Mae Iestyn yn freshly morbed. Mae di cael ei morbio o fewn y 6 awr diwetha. Oh, yes, drian. Mae Matt Smith yn jiglo ei pecs yn mynd i fod yn ddelwedd allai ddim llosgi allan o fy meddwl. Anyway, os da chi eisiau clywed hyn, skipiwch ymlaen y chapter yna. Os da chi'n un o'r bobl sydd well gen nhw'r entertainment podcast ochr o pethau, just skipiwch draw fyna. Neu os da chi'n un o'r OG Serious 14 fans, sticiwch o gwmpas rwan. Da ni'n mynd i fod yn siarad am / freacio mas am bethau. Does gen i ddim loads o stories. Mae wedi bod yn bach o fus, yn do? Bach o fus prysur i bawb, so does am lot di cael ei hel. So dwi yn ymddiheiro. Nôl i'r ysgol. Da ni nôl i'r ysgol. So, mae gennym ni straeon am ysgol. Rhywsyd, o'n i dal nid o bara 2 awr. Get ready!
Ond wrth gwrs, mae unrhyw serious person sydd wedi seriously treulio 14 mlynedd o'i bywyd serious iawn nhw yn gwrando hwn, yn seriously gwybod beth sy'n seriously nesa. Yndi. Mae gen ni, hey, what's this? Yeah, I've got some great new content for you. Oh. It's the agenda. Dwi'n trio torri'r lads English. Dwi'n just yn gweld Sionet o fanna efo botal efo corcyn yn efo, a dwi'n cofio beth gwneud tro dwytha. Okay. Diolch Iest am olygu yr ffieithdra yna allan. Dwi'n gwybod, dwi'n eitha rheglyd ar y rhaglen yma, ond oedd heina particularly spicy pan nes i manage o colli seidir Ffrengig eitha stinky ar hyd yn hun. Cos oedd o'n eitha fel, fel wedi eplesu yn eitha da. Yr agenda, guys, dwi actually'n ofn mynd fyny at Iest, achos da ni di pip tu ôl y llen, da ni wedi cael update ar be mae Iestyn yn yfed, and it ain't good, guys! Dwi wedi bod yn y deli. Mae'r deli gyda llaw. Newyddion lleol Gaernarfon. Mae'r deli yn symud a fydd yr agoriad swyddogol mewn pythefnos I ddoi. Wyt ti di cael gwahoddiad? Do. Well bod ti di cael gwahoddiad. Faint o free publicity mae Bont y Deli'n cael? Valued customer. So mae nhw'n symud dros fod i'r castell I fewn I be oedd Grey Thomas. Okay. So yn y hen ddyddiad yna lle oedd pawb yn mynd I brynu I records a'i paent. A falle wedyn nath o newid fewn I... Sorry, Caernarfon? Esboniwch eto I fi. Un ochr yn llawn o volatile organic compounds a gloss. Ochr arall yn llawn o tunes. Paent artistiaid. Warhammer paint. Naci, oils and pastels. Chi bobl creadigol. Y siop creadigol oedd o. Oh my god, y siop creadigol. Bet bod yna lle dispensio gwair yn cefn fyd yn doedd. Surely. A fresym mae cyfreithiol... O'ch chi gadw dy geffil I bita'r gwair. Oh yeah, okay, that's kind of gwair. A fresym mae cyfreithiol da ni ddim yn dweud mwy. A fresym mae cyfreithiol, mae Sean wedi cael y sac. Cancelled tyra. Brilliant do, vibes. Mae'r delyn symud I fyna, mwy o le. Gobeithio fydd y vibes yn dda. Am fod oedd eitha clyd a cynas yn y lle dwytha ag y lle cynt, ond nhw'n mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy a gobeithio fod yn mynd rhywbeth o'r trons. So fydd yna le? A fydd yna le I gael sit down a paned yna? O fydd, dyna di'r peth. Yna fwy o le am sit down a paned tro. Amazing, okay, so pan da ni'n cael y get together nadoligaidd ni, gallwn ni fynd I gael sit down a tapas. Gwych iawn. So beth dwi wedi gael o'na ddoe, mi o'n i'n gafel ar yr un o'r gwyn organic ma ac yn meddwl, dwi'n eisiau hangover with yr un gwyn organic ma yn gret, ond nath I ddeud na, dos a hwn, mae o'n ymyl fy nhu I yn yr Eidal cael ei wneud gyn rhyw bragdy bach. Dyna di'r gair am pobl sy'n ei gwyn. Gwynllan? Gwynllan, de, wrth gwrs. So mae hwn yn rosso pigenno superiore. A na, haid ti gyrru llun I Bryn I ddeud o'n iawn. Dyna di? Gwyd o. Mae'n dweud, Tenuta Santori. Tenuta, Tenuta Santori, Rosso pigenno superiore. Crediamo nel nostro territorio, gli abbiamo affitto il nostro tempo. Dyna di'r blas am fod dos am Saesneg arno. Ond ti wedi dweud bod ti ddim yn orhyderus bod yr gwyn ydi teithio cystal. Mewn forwyd gan dylanwad gwyn yn Dolgella Cymru. Yes, actually, Dolgella ydi gwyn capital Cymru. Ond, ar ôl agor o a'i blasu fo, mae o'n blasu wedi troi chydig bach. Mae yna frathiad yna fo sydd ddim I fod yna fo, sy'n debyg iawn i'r caws glas mas gyda fi i'r chwith. Mae yna microbes na ddylai fod fewn yna. Ond dwi eisiau fod o. Wel, mi neud I, surely. Os na I adael drop ar ôl yn diwedd a mynd am nôl ydi, ti'n meddwl, neith I fynd, sorry, dyma chdi yn arall, pam nes ti efo da I gyd. Oedd gyda fi'n dweud arall I yfan. Wyt ti'n wedi clywed yr haclediad? Seriously, mae'r rhaid cael llawer o glasses o wyn mwyn
cyrraedd diwedd hwnna. Yes, mae hwnna'n real problem. Mae hwnna'n real problem. Mae'n gwella efo bob cyncian. Ia, ffain. Pam ti'n gwybod, dweud? Ie, falle fe rai ti just nocio honna fyny i... I know the whisky. Os na dyna di... Os na dyna di peth gweitha sy'n digwydd i ti wythnos yma, ti'n oce? A hefyd, cofia, ti di hefyd di gwachad Morbius, so... Exactly hwnna di'r peth gweitha sy'n di digwydd i ti. Bryn, ys unrhyw beth ydi mynd off efo chdi? Dim cael stinky, dim gwyn stinky. Just incompetence fi'n rhoi at gilydd dodra fyna IKEA. Wente, so hwnna'n gallu bod yn follow-up series i'r series amdan. Nes ti trio botel ar y hwnna, do? Ie, do. Bryn, mae IKEA di curo Bryn. So na i fynd ar tangent bach. So ni di ordro cabinet o dros ar gyfer y swyddfa dwi wedi adladu'n hyn yn y tŷ. Mae siarad music o don hwn fel Bryn story wan. So, oedd hi'n prawd i gwyn, oedd bore di gwyn, oedd di cyrraedd, oedd hi'n hapus, fi'n dechrau dati gilydd gret. Fi'n dechrau mynd i roed y ciad arno fo, mae fi'n roed fatha'r ratchet, fatha'r screws na sydd efo tamad plastig. Ti'n roed arno fo sydd wedi cael tamad o plastig arach sy'n gafal arno fo tynnu fo mewn i le. Beth yw'n fel roll plugs? Type things. O'r ac i, byd ydi, oedd yma'n sgriw ar un pen, mae'n tamad plastig yn canol, a mae'n pen sgriw ar y pen arall. So, da chi wedi roed y peth yma at gilydd, da chi'n gwybod beth yw'n siarad amdan. So, mae wedi rhoi 6 o heina yn y ciad ma, roed o'n i le, ag wedi roed o'r pethau plastig i mewn i trio cau o iafol yna fo. So, yn y mynd o'n nhw symud, o'n i fatha, hwnnw'n odd, oce. Wy'n tynnu fe allan, checio, bob ti'n edrych yn iawn, wy'n edrych yn y twll, yn byd yn y twll, bob ti'n ffain. Wy'n rhaid e fewn, a dweud, beth ffwcs yn ymlaen o. A so mae'n mynd on wan am ryw 20 munud eto, mae'n dweud, dwi wedi rhoi yr things o sound, beth sy'n bod. Anyway, ar ryw 20 munud eto mynd teipio, a mae'n fatha, fuck's sake, oce. So mae'n mynd dros ffordd i... Dwi'n beth ti'n dechrau delio nhw'n barod. Mae'n mynd dros ffordd i Build As Much as sy'n dros ffordd i'r fflat am yma. A mae'n angen screwdriver yna, mae'n ystod screwdriver, mae'n gofyn i'r boi, lle mae'r hoelion? Mae'n dweud, mae'n draw fanna, gret, fi'n cael bag o hoelion. Okay, so fi'n trio'r screwdriver mwy i weld os fi'n cael bach mwy o torc yna fi'n cael bach... a mae fi'n rwygo un o'r pethau bach plastig yna, y darna, mae'n dweud, for fuck's sake, fi'n tynnu'r allan, mae'n cwerd o hoelion, hoelio'r ciad yn ei le. Fel sa ti'n neud i vampire falle? Yn union. So mae fi'n mynd, mae'n edrych wedyn yn y bag o tameidia, a beth dwi'n spotio di rhywbeth sy'n edrych yn debyg i'r bits ma dwi wedi bod yn iwsio, ond mae'n mynd bach yn fyrrach. A mae'n mynd, paid a deud. Mae'n edrych ar instructions, mae'n dweud, nesa i eddo, mae'n cod bach, mae'n rifin gwahanol i'r cod i'r rhai eraill. So dwi wedi iwsio 6 o'r things ma yn y lle wrong, a dwi angen y 6 yna i gallu orffan adeiladu'r sorting drawers. So... Mae nhw angen newid nhw i fod yn lliwio wahanol yn meintio wahanol. A mae fi di hoelio'r thing ma'n i le, a ni fatha, for fuck's sake. So dwi'n mynd gorau mynd wedyn i Amazon i ordro 8 mwy o IKEA. O'r things IKEA ma o Amazon, a ni fatha, mae'r byd i mynd yn wallio. So, yeah, so... So, Bryn, ti'n cael chill heno. Da ni ddim yn mynd i trigro chdi hefo sôn am sgriwio na ddim byd fel yna, okay? Hwna di ffeilio'r IKEA cyntaf chdi? Yeah, mwyn lai. I want to think, in terms of failure, di o ddim yn un andros o fawr. Mae'r thing yn ei le, mi o'n sharp iawn. Hei, o liad gwyn chdi ddim di mynd yn weird. Well, exactly. So, Baidol gillad, yeah. So Gella. Mae'n hwyl. A peth ydy, ni'n teimlo well ar ôl cael wacio'r hoelion efo'r mwrthol, so ni'n teimlo reit. Mae hwnna'n dda. Be wyt ti'n wacio hefo dy tonsils na? Let's go again. Be wyt ti'n yfed? Morbing! No mobbing party, please.
No morbio mas. Beth wyt ti'n morbio heno? Siarad, wyt ti wedi bod yn morbio barod? Dwi'n wedi bod morbio trwy bynawn. Mae'n awful. So dwi wedi mynd bach yn wahanol mis yma, gan bod i barti, dwi wedi mynd am y Clwb Tropicana. Great stuff. Un o glasuron alcohol Cymru ydy'r Clwb Tropicana. Nid yn unig hynna, dwi hefyd yn yfad o Gwedi'r Tiny Rebel? So. Dwi'n lyfio hynna. Hai fi ddeud, mae'r Clwb Tropicana y Clwb Tropica even yn hyfryd, ond mae'r Clwb Tropica non-alcohol Tropica, dyna? Yn stunning. Tropicana? Cys social osmosis. Okay. Mae George Michael, mae just bob man. Fair. Lle weld ti'n datblygu earring bach dangli a pob peth ar hyn o bryd, Bryn? I mean, os mae'r Morbio mae'n cario ymlaen. Dyn ni di esboniaeth bobl neu Morbius nath ni watched. Dyn ni just yn neud... Rwy'n i'n deud i neb am chydig bach na Morbius da ni'n gwachod. Na, mae'n ffaith, dyn nhw'n angen gwybod. Bydd yn syndod iddyn nhw pan da ni'n dod i'r tamad yna. Byddwn chi'n dechrau na Morbius da ni'n dweud. Ddim wedi meddwl am pun really funny amdano. Fydd yn andros o wael. So, Clwb Tropica, great stuff. Mae hwnna'n great pint. Be beth ti, Sions? Mae gen i 2 begwn gwahanol ar hyn o bryd. Fy ffrind Anwyl, Aunty Anw, wedi dod i aros, a nath hi ddod fel anrag i fi. Botel fychan o Pedro Jimenez Sherry. Morrison's the best Pedro Jimenez Sherry. Wan te. Fel rwy'n sydd yn big fan o port, o'n i fel... Dwi'n 100% cofio, so beth gwahaniaeth rhwng sherry a port. Ond, wrth i fi wneud hyn, ac yfed tam y bach yn fo, dwi wedi darganfod y gwahaniaeth. Mae sherry basically fel yfed syrup. Mae sherry yn... Dyna pam bod o mor nadoligaidd. Mae'r melysrwydd a'r stickiness lot mwy na'r... Achos oli am port, mae'na bach o bite yn efo. Cos dwi'n teimlo'n... O be dwi'n deall, cos nes i fynd i'r Port Caves yn Porto. Dylech chi fynd, unrhyw un o'r sioe sydd i ffens yn mynd am trip i Porto. Cerwch i'r Port Caves. Oh my god, beth di bod i Porto? Do, dwi wedi bod i Porto. Ydy hwnna actually gael iawn tan ti'n newid ydy? Da, dwi'n edrych hynna fi. Cref. Fucking creadigaeth. Y bobl creadigol sy'n prynu paints nhw yn Hughes Grey na. Yn y siop na. Yn y siop na. Gael nhw fynd i stwffio. Dwi'n gallu bod yn creadigol. Hughes Grey. Paint wahanol di hwnna. Dim paint. Anyway, so efo port, maen nhw'n rhoi, basically, maen nhw'n neud y stwff super melys yma, a wedyn maen nhw just yn dumpio fel bwcedi o fel brandy arno fo, neu fel rhyw fath o flavourless alcohol. Dwi'n gwybod byd wrong yma. Be mae'r broblem. Ond gennau deimlad, dim bod fi'n ymwybodol o sherry, please, dewch i sherry sbonio i fi. Mae o fel bod y sherry just y stuff melys. Mae sherry just y stuff melys. So dwi'n goffa torri fo efo lot o gaws, ond ys gennau ddim hyd yn oed caws stinky. Mae gennau caws coch, a.k.a. Red Leicester. A mae gennau cheese strings. So dyma beth sydd yn tini. Classy AF. So mae gennau bach o fara menyn, cwpl o fwy ar dion dwi wedi prynu o'r siop fel rhyw fath o fucking bougie towny, cheese string a Red Leicester i fynd hefo'r sherry ma. So mae'n ffain, mae'n neis, ond mae'n super felys i fi. So dwi wedi goffo cytio fo hefo tini o bir amaretti. So, obviously, yn Portugal, maen nhw just yn rhoi fel alcohol neis ar ei bennod. Dwi ar hyn o bryd just yn cymryd swig o sherry a wedyn swig o bir amaretti. Fel rhyw fath o fel lager top, ond y top ydi shot o sherry. So mae'n mynd i fod fel rhyw fath o Jaeger bomb, ond sherry bomb? Really mynd yn dosbarth canol wan. I mean, checio fi allan. Dim hyd yn oed caling, dio. Bir amaretti, dio. Na, so mae'n neis... Deud i fi bod ti'n dosbarth canol heb deud i fi bod ti'n dosbarth canol. Na i fi ddeud, mae gennau hummus, ond mae'r hummus di dod o Flames, yr kebab shop yn Grangetown, a mae'n neis, cys yr teulu Iraqi sydd yn rhedeg y Flames sydd actually neud o, mae'n ffein iawn. So, di o ddim yn hummus o fel Waitrose neu rhywbeth, mae jyst yn hummus ffein. Shout out i Flames. So Flames yn sponsro ni, so ni fucking made. Mae gen i Est Bontadeli, mae gen i'r Iraqi kebab shop, yeah. A mae gen Bryn y cinema. Bryn yma. Bryn yma, ie.
So... O'n i'n hapus dod o blaen, chos o'n dod i fyny efo'r portmanto peak content. Hwna beth iawn. Hwna'r peak content. Be oedd hwnna ar ôl fi ar ei fideo i ti o fel Dan Snow historian yn mynd, how realistic is Master and Commander? Yep. Yeah. Rwan, obviously, mae YouTube di mynd, this woman likes old man history content. Na, just Master and Commander. That's fine. A wedyn, o'na rhyw fideo wedyn, o'na rhyw lun wedyn o rhywun di cael tattoo o'r... Oh, God, yeah. Opening crawl. Oh, my God, yeah. So... Dyle fod pawb sy'n gwrando'r podlediad yma yw bod yn wirioneddol, it is 1805, Napoleon is master of Europe, oceans are now battlefields. Ond mi nath rhywun gael hwnna di tatwio ar hyd i gefn. Fel, dwi'n syni bod gen fo ddim like, British Bulldog di tatwio ar un ochr i fraich. Dwi'n dychmygu'r person yna yn chwarae pêl-droed 5-a-side. Bob tro mae'n sgorio, mae'n tynnu gris i ffwr ac yn pwyntio lawr fel na ar ei gefn. 1805, motherfuckers. So, yeah, dwi'n gwybod bod Master and Commander very problematic, very colonialist, very just... Dio ddim yn adeg gret, ond mae yna dal rhywbeth am sut mae peak bobl yn neud i job yn iawn content ydi hwnna. Os mae yna ffilm da, mae yna ffilm da, a dyna ni. Ond dim just hwnna fel, os ti ar llong a ti ddim yn neud job dda, ti off y llong. Ti just fel, nope, ti'n mynd cael aros ar y llong ma, ti'n rubbish. Mae hynna yn gwestiwn teg i ofyn am Morbius hefyd, am y golygfa yna. Ach, dwi'n newydd cymryd, oh my god, mae Sherry ma'n fel... Mae fel yfyd siwgr. Sorry, hold on. Mae ffysi cymryd bir am yr eti fyna jyst ar ei ola. Dwi'n unwaith eto. Da ni di bod yn neud hyn am 14 blwyddyn. So ti'n meddwl swn i actually'n prynu drinks nice? Ond dwi'n stinge AF. Okay, guys? Dwi eisiau'r llyfr o Sioned Drinks Through Time. I am still on my quest for good beer. A diolch fel bita'r... Wel, dim Tiny Rebel oedd fel y jam... Yeah, jam donut. Jam donut IPA. Fwyaf yn... Fwyaf. Anhygol. Okay, lads. Okay, da ni di rhoi pawb tyma. Mae pawb yn chill, pawb yn hwylio hapus iawn. Oes yn rwy'n eisiau mynd i'r news technoleg lle wedyn da ni'n cael bod yn really flin am tafod. It is 1940. The websites are battlefields. It's 2024. Teenagers' lives are battlefields. So, be o'n i eisiau? Does gen ni ddim news. Okay, dwi'n gwybod os ych chi wedi clywed be ydyn ni cynt. Mae gen ni fel, like, ddau news. Achos mae Iestyn yn ei chanol hi. Mae Bryn just yn treulio ei amser yn gwachod Ealing comedies a operas. Dwi yn delio hefo... Dwi newydd prynawn ma bwcio ticedi mynd i 4 concert music concert. Mae hwnna on brand. Tell me middle class without telling me. No, he's telling you he's middle class. No. Berni, dwi'n okay efo hynna. Own it, Bryn. So, be o'n i eisiau dod fyny di. Dwi'n cael di'n rheswm dysgu ni ddim news arall i achos bod fi yn rhiant sydd yn navigatio byd ysgol uwchradd am y tro cynta. Da ni yn tymor cynta. A dwi'n deud ni, achos mae hyn yn job dyn ni fel tailing off yn neud, yn hytrach na just y plentyn sydd yn mynd i ysgol uwchradd. Mae Iestyn wedi bod na o blaen, dwywaith. Mae hwn i gyd newydd i fi. Ac obviously, ti'n gwybod, ni'n gwrando'r podcast Blank Check eto. Ni'n ail gwrando'r episod nhw am... Oedden nhw wedi recordio yn ystod lockdown. Dwi'n cael episod nhw am Dan The Shining, cos spooky season. Yn briliant. Ond oedden nhw just fel, ers lockdown... Ers i pawb gael, basically, pawb pretty much cael anxiety. Bod y gorff di'n reacto i fel, hwn fog yn hiwch. Mae nhw fel, bob tro mae rhywbeth yn digwydd, mae fel bod corff ti'n gwybod exactly lle i fynd. Mae corff ti fel, dwi wedi bod fan hyn o blaen, cool, mae hwnna'n hawdd. Let's go to the pub. Wait, ni methu. So going to the pub ydi o. Ond fel y pathways mae fel, dwi'n gwybod exactly sut i fel rasio syth drwy fel freak-outs o stuff. So fi'n really trio peid yn mynd i fanna. Mae hwnna'n ffain. A wedyn, dwi wedi sylwi bod yna lot fawr o rhieni, ydw i'n tylu rhieni yn ysgol gynradd, yn neud lot o freakio am as amdan ymgyrch smartphone-free childhood.
Wante. Dwi'n gwybod Bryn, mae hwn yn mynd i fod, does gen... Ond mae gen ti bobl bach yn teulu chdi, yn does? Mi rhannau. So mae gen i ni gyd bach o skin in y game o ran hwn, ond mae cwpl o podcast, dwi wedi siarad am rhain o blaen. Un o'r rhai mwyaf, un oedd You're Wrong About, a dwi wedi siarad am hwn o blaen, hefo... ta ti'n meddwl so ni di sticio hwn fyny a rhoed fel mae gennau'r notes mae gyd ymlaen ni ond mae na bennod hefo Taylor Lorenz. Mae Taylor Lorenz yn basically terminally online person a maen nhw'n cyfadda hynna ond maen nhw'n deud basically maen nhw wedi gwneud y pennod mam dan You're Wrong About Smartphones a'r ffaith bod oes mae na correlation yn gallu bod rhwng iechyd meddwl bobl ifanc a defnydd o smartphones, ond dim yn y ffordd da ni'n meddwl amdano fo. So na i ddod nôl i hwnna. Hefyd, y podcast arall. So mae yna ddau, dwi'n rili awgrymu unrhyw un sydd yn rhieni i wrando arno ydi. Fantastic podcast, dwi wedi sôn amdan hwn o blaen fan hyn ydi If Books Could Kill, a mae yna bennod fanna amdan llyfr Jonathan Haidt o'r enw The Anxious Generation. Mae nhw yn dod ato fo mewn ffordd methodolegol. Mae nhw yn investigative journalists sydd basically yn edrych ar methodoleg y studies ma sydd yn cael ei citio mewn llyfrau fel hyn. So mae nhw wedi gwneud Atomic Habits, mae nhw wedi gwneud stuff Malcolm Gladwell, unrhyw beth sydd yn self-help e-put books. Mae nhw'n darllen nhw i gyd. A mae nhw'n mynd a basically torri lawr beth sy'n bullshit a beth sy'n just yn agwedd yr awdur. A mae The Anxious Generation yn esiampl anhygoel o grif o rwy'n wedi dod fewn hefo agenda wedi ffindio ystadegau dim mor grif o hynna a di moldio nhw fewn i narratif. Ac un pwynt oedd so mae Jonathan Haidt wedi bod yn fod i basically a big ymgyrch mam dan dylai fod plant, mae plant yn anxious, depressed, gwaith neu rioed, a ffôns ydy'r bai. Mae yna erthygl gen i fo yn y Guardian, so mae'r Guardian pryd, so mis Mawrth leni, maen nhw wedi rhoi erthygl iddo fo, basically, i cymryd chunks allan o'i lyfr a wedi rhoi fel erthygl yn y Guardian. So mae hwn wedi cicio off ymgyrch Smartphone Free Childhood. A mae gen hwn, am Smartphone Free Childhood yn rhieni sydd wedi super freakio allan amdan kids nhw, a mae pawb angen seinio pact bod nhw ddim yn mynd i adael i kids nhw defnyddio ffôns neu smartphones ylia nes bod nhw'n 12, 16 a dwi wedi bod fanna yes, sa ti'n gallu siarad amdan hwn mae'r agwedd dwi'n rili gobeithio allan ni gael trafodaeth eitha da amdan hwn yn gyffredinol ar y ddau podcast beth sy'n dod drosodd ydi bod gen Jonathan Haidt rhyw fath o agenda ydy bod y bobl ma sydd desperately yn erbyn smartphones ddim actually'n siarad hefo teenagers. Maen nhw'n mynd yn ôl ymchwil, ond dyn nhw ddim actually'n neud i ymchwil i hynna'n. A yn enwedig yr bennod o You're Wrong About hefo Taylor Lorenz, oedd hi'n siarad lot fawr amdan sut bod lot fawr o rhieni ddim yn deall be mae plant nhw'n neud ar ei ffôns a mae'n troi fe'n i moral panic ac ateb i moral panic ydy baniwch o mae'n dinistrio ein plant ni fel oedd Dungeons and Dragons yn dinistrio plant ni yn yr 80au fel oedd y Satanic Panic fel oedd comics o'n i cael gysio ni efo chwarae Doom Bryn, ti obviously mynd i lladd met chdi gyd yn dod o ti so video games heina i gyd mae na yr unig un oedden nhw wedi deud oedden nhw wedi ffindio correlation hefo oedd i ryw raddau militaristic video games ond i ryw raddau di hwnna'n deud di hwnna ddim yn bawb probably mwy peth oedd Call of Duty na Doom Call of Duty sydd actively probably yn cael ei sponsro gan yr American government iwsio fo fel training tool beth bynnag so dwi wedi siarad am hwn o blaen ond be na tanio fo tro ma oedd gathon ni bach o upsurge yn y media landscape Cymru o bobl yn mynd i ysgolion Cymru ac yn dangos yr phone lockers ag athrawon having a completely normal one amdan ffôns
fy hen ysgol i, ysgol brwyddo fi oedd adeg yna, right, granny, ysgol bro hyddgen ydi o rwan. Y prif athro, David Jones fanna, yn deud bod ffôns wedi cael ei banio fanna oherwydd bod plant yn mynd lawr llwybr tywyll iawn. Ac o'n i fel, Ti'n bod beth, dwi eisiau ffindio'r quote ar newyddion S4C, oedd o'n eitha amazing, ond... Mae'r we just ar y cyfrifiaduron yn all sunshine and unicorns. So, dwi'n credu beth oedd, influencer Mwah Cymru, Mary-Liv Green wedi wneud cyfweliad, a mae hi'n un o'r rhieni yma sydd yn extra gyfudus, mae plant hi'n dod i oedran cael ffôns. A mae hi yn amlwg wedi cael ei ffricio allan gan y moral panic ma. Dwi'n mynd i dweud, mae rhieni ydi rhieni, ond dwi'n gweld hyn yn ysgol ni, mae moral panic ydi o, ac mae o'n swnio mor simple i ddeud o, na'r ffaith bod ni ddim yn deall be maen nhw'n neud ar ffôns nhw fel rhieni, a dyna di'r dechrau, ni sy'n cael dechrau, achos mae o'n hollol newydd i ni, y ffordd mae kids mae'n interactio fo'i gilydd. A lot o be oedd Taylor Lorenz yn dod fyny efo ar You're Wrong About ydy, especially in America, yr ofn ma bod plant actually yn darganfod pethau fel anghyfiawnder Gaza, fel bywyd LHDTQ+, fel yr pethau bys y rhieni ddim yn siarad amdan hefo'u plant. Dwi'n gwybod, mae hwn yn rambling, mae hwn yn 100% Sion yn ramble, so dwi'n mynd i wahodd yes fewn i hwn, achos wyt ti blynyddoedd yn hun na ni ar yr llwybr yma. A fi'n credu na fi yn ffricio allan yn mynd pam dydy bobl ddim just yn siarad hefo'u plant am hyn. Oedd big thing fi. Ti'n cofio, os da chi'n cofio dros yr 14 blwyddyn o'r podcast yma, mae yna siwrna a hanner di bod efo plant a'i teclyna. Trwy'r cyfnod, oedd na un cyfnod, dwi eitha siwr nes i sôn amdano fo, lle oedden nhw wedi lawr lwythyr o ddim Instagram, be oedd yr un nath live streamio nath Twitter brynu? Periscope. Periscope, ie. A gath y plant i fo'n drwbl efo hwnnw. Dwi'n siŵr, na'i'n sôn llawer mwy amdano fo, oedd y plant fewn i drwbl efo hwnnw, tra nhw'n aros efo nain a taid. Ac wrth gwrs, aros efo nain a taid, oedd nhw, ddim yn ymwybodol o'r ffaith fod nhw hefo iPod oedd ar y pryd yn y stafell tra oedden nhw'n mynd i gwely ac oedden nhw di lawrlwyth o Periscope oherwydd oedd ffrindiau Periscope ti'n mynd live a mae'r plant bob tro wedi bod yn enthralled efo fatha mae god, mae hwn yn mynd yn fyw allan i'r byd rwan a fatha mae pawb yn gallu gweld fi ac yr syniad yna o 5 minutes of fame i ryw radda a cael sylw so gallai fewn i drafferth efo hynna ond wedyn mae na rheola llyn di dod i fewn ar y ffôns ti'n gallu setio fyny fel rhiant a ti'n gallu deud wel ti'n mond yn cael defnyddio 2 awr i chwarae games neu be bynnag ti'n gallu gosod y rheola dwi'n yn gyfarwydd efo Android gymaint a hynna Mae'r system eitha tebyg. Ond da ni di i fyny at pan oedden nhw'n 14 oedden ni efo'r rheola yna a wedyn yn dechrau llacio nhw mwy a mwy fel oedd iddyn nhw gael fwy o cyfrifoldeb hwnna ac gallu trio rheoli amser hynny. Dwi'n gwybod yr un peth ma nhw yn stryglo i rheoli amser ond yn y gwir peth yw fedri dim rhwystro nhw mewn ffordd os di'r holl gymuned maen nhw'n byw yn efo rhywbeth a wedyn mae blant di'n deud fatha dwi eisiau fod yn rhan o hwn ac ti'n eisiau dy blentyn di fethu allan ar pethau mae o'n anodd i chdi ddeud na So mae hwnna yn lot o'r ddadl ma sgen Jonathan Haidt fel dyna pan bod ni angen bandio at yn gilydd so dyna beth yw'r busnes smartphone free childhood yma mae o'n ymgyrch oedd ffeindio fo'n eitha ironic mae'n ymgyrch masif ar grŵps WhatsApp so dwi heb wneud i fewn i hwn
Ond mae'r syniad horrific ma o grŵp WhatsApp ac 1,000 o rhieni lle mae gen ti, lle mae mam, invariably, di'r un sydd yn poeni am pitchforks, neu dad, yn just yn weindio ei gilydd fyny, yn WhatsApp nhw, yn lle treulio amser, yn cael y chat. Cos dyna beth sy'n anodd. Ti'n beth sy'n anodd? Eistedd lawr hefo nhw a siarad efo nhw amdano fo. Siarad amdan sglefs ar-lein. Siarad amdan sut wyt ti'n goffa rheoli amser dy hun. Siarad amdan y pethau da. Cos, na i ddeud, dwi just yn dredio yr amser yn dod pan mae na un rwg Google yn mynd â mhlentyn hynna fi i rwle dio rili ddim eisiau bod. Ond dwi di paratoi nhw ar gyfer dweud da chi byth yn mynd fewn i drwbl o weld stuff. Dwi wastad yn mynd i fod yna i chi dod ato fi, siarad efo fi, nhw'n ni sortio pethau allan, da chi byth yn mynd i mewn i drwbl am y stwff ma. Ond hefyd, sylweddoli, faint o cymdeithasu maen nhw'n neud yna. Reit? Dyn ni'n byw yn really fucking bell off mates fo, cos mae'r ysgol uwchradd, hanner awr o deithio ar beic ffordd arall. Di'n mynd i hangio rownd yn... Ti'n gallu mynd rhwng gornel i ffindio ffrindiau. Cos un o'r dyleion Jonathan Hates ma di, rwan, dydy plant ddim yn chwarae fo'i gilydd allan yna. A ni fel, na, cos does o ddim cyfle iddo fo wneud. Os ti'n byw mewn dinas, fucking ceir ydy'r broblem. Os ti ddim yn licio chwaraeon, ti'n sgrwd. Na, mae bywyd wedi troi... Mae plant wedi troi fyny indoor cats. Da ni eisiau trio ffeindio ffordd i gymdeithasu allan o hwnna. So ti fel rhiant yn gorau wneud y gwaith yna, yn lle'r gwaith o fel, sorry, ti ddim yn cael ffôn. Neu ti'n cael brick ffôn. Dwi fel, ffain, ond ti'n gallu neud iPhone fod yn brick ffôn. Wait. A wedyn ti'n gallu, dyn nhw'n mynd i fynd syth efo brick ffôn, a wedyn cael secret ffôn arall, mae mate nhw di handio iddyn nhw, which ti'n gwybod dim byd amdan, cos wyt ti ddim di creu environment, lle maen nhw'n gallu dod at chdi. Os ti'n prynu'r dyfais i fewn i dy fywyd, ac yn just yn dal dy ddwylo ni, dwi'n mynd dallt o, maen nhw'n dallt o fwy na fi. Wel, beidio gael o. Mae hynna'n problem chdi dyna, os dwi ti'n yn cymryd y cyfrifoldeb fel rhiant i ddeall rhywbeth ti'n reid i dy blentyn ac yn reid rheola arno fo, mae'n bwysig i chdi ddallt be yn union. Hefo nhw! Ar y cyd yn lle bod ti jyst yn fel rhyw lord on high efo'r password, ti'n fel, mae hwn achos ti'n cael trafferth deffro'n bore, ti'n ffeindio really fucking anodd i ddeffro'n y bore, so dwi'n rhoi timer off, ti'n yn gallu mynd ar games chdi ar ôl 8, ti'n basically, yn tini, ti'n gallu iwsio borrow box i gael llyfrau llafar o'r llyfrgell unrhyw bryd wyt ti eisiau. So literally ar ôl 8 o gloch, ti'n cael mam media, llyfrau, baby, yr holl llyfrau yma. Oedd o'n really ddiddorol ddo. Oedd hyd yn oed Jonathan Haidt yn dweud, so, oedd o gen o gyd o'r statistics yma. A ma nhw'n frewachus amdan, oedd gen Instagram i hun statistics o merched sy'n cael ei weitha ar social media. Right? A wedyn, lot o stories gan Jonathan Haidt o fel nes i siarad efo rhiant. Diolch actually siarad efo teenagers beth. Mae'n siarad efo rhieni, sydd yn whole other thing. Mae'n siarad efo rhiant ma, oedd i merchu yn surly and uncommunicative. Pan o'n i fel, I'll be a teenager then. Pan oedd i'r Instagram, oedd i'n dweud, o'n i just methu cael ei offo, so nes i gyrru hi camp, no digital camp am 6 wsos. A ddoth hi nôl, ac oedd hi'n ffain ac yn normal. O wedyn o'r ôl wythos, oedd hi just eisiau mynd nôl ar Instagram eto, a wedyn oedd hi'n depressed eto. Ac o'n i just fel... hwnna dio, so fel, dyna di'r gwaith caled wyt ti'n gorau wneud, wyt ti'n gorau cymryd y siwrna yma hefo nhw, medde fi fel bod fi'n fechin efo'r atebion i gyd. Does gynnau ddim yr atebion i gyd, ond mae'r moral panicio ma, mae ffôns yna, tas y ti fel rhiant, tas rwy'n deitha ti, met, mae'n rhaid ti stopio mynd ar hwnna. A ti fel, sut dwi fod yn neud pres cinio nhw? Sut dwi fod yn neud bancio fi? Sut dwi fod yn cysylltu fo ffrindiau fi? Sut dwi fod yn darllen news? A ti fel, that's it, dyna di bywydau nhw hefyd. Heb sôn amdan fel, os wyt ti eisiau plant ti actually fynd allan i chwarae hefo plant eraill,
dyn ni fel rhieni wedi tyfu fyny yn y 24-hour news cycle o fel mae rhywun yn mynd i kidnapio kid chdi drwy'r amser. So ti'n mynd i roi smartphone iddyn nhw gyda'r capability bod nhw'n gallu cysylltu nôl efo chdi neu bod ti'n gallu gweld lle ma nhw. Dwi'n teimlo fel spy braidd. Efo bob un dim yna good and bad side mewn ffordd. Dyna di whole show ni di bod am 40 mlynedd. A da ni gyd yn deallt yr addictiveness o technoleg new, shiny, eisiau chwarae efo. Rhyn peth pam neges i'r Nintendo cynta yn y tŷ, oedd yr unig beth oedd eisiau chwarae ar oedd Super Mario Brothers a Turtles. A byd arall, yr unig beth oedd eisiau gwneud. Ond y wahaniaeth efo hwn rhan ydy fod na gysylltiad rhwng pobl, rhwng blant, yn eisiau siarad efo'i gilydd, a maen nhw wedi bod trwy adag Covid, lle oedd nhw'n methu gweld ei gilydd, ac wedi bod yn defnyddio Xbox, PlayStation i siarad efo'i gilydd, a chwarae games efo'i gilydd, ac mae lot o'r fai i lawr i Instagram, a da ni wedi siarad amdan y documentary gallu wneud gen Instagram, amdan y pobl yn gwybod yn iawn be oedd yn mynd ymlaen tu ôl i'r rhieni a gwneud yn byd amdano fo, ond rwan di ddod allan amdano fo. Ond y peth beth dwi wedi ffindio oedd yn gweithio yn gorau, fel ti'n dweud, siarad efo dy blant a ddysgu nhw amdan be di hwn, be sy'n mynd ymlaen, a deallt o'i gyd dy hun hefyd, oedd wneud yn siŵr dyn nhw'n mynd i gwely efo'r dyfais. Mae bob dim yn cael ei jardio law grisia. Dy byth yn mynd i fyny grisia i bara trwy nos. Am fod dyna, mae'r athrawon yn cwyno amdan rhan fwy o'r amser, ydy fod y plant yn dod i'r ysgol, di blino yn bora. Ddim di cael digon o gwsg. Am fod maen nhw wedi bod i fyny tan 3 gloch yn bora, yn siarad efo'i gilydd, yn textio stwff nôl ymlaen. Doom scroll. Wel, mae hynna yn lacking in parenting yn effernol i fi. Na i ddeud, mae hwnna'n really... Dim isiw'n ti ni, ond dwi'n un wael, achos dwi wastad yn licio spoken word, a mae'n really helpu fi fynd i gysgu. A dwi'n credu falle bod fi wedi pasio hwnna mae'n yr plant, achos fel o'n i'n deud cyntaf, unig beth maen nhw'n cael iwsio fo fel ydy media player. Maen nhw'n cael iwsio fo fel... Ond os ti'n cloi lawr... Ie, does dim access i unrhyw beth arall. Wel, does am problem nag oes, oherwydd... Ar hyn o bryd, maen nhw dal yn eitha ifanc efo fi. Ond... So, da chi'n cofio, mae yna podcast arall allan yna, pwynt allan, mae yna link yn y show notes. Mae di cadw newid i enw'r podcast oherwydd mae mynd o... dwi'n cofio be oedd o? Oedd o'n... Archive, Pessimist's Archive. Pessimist's Archive oedd yr enw cynta. Wedyn nath o newid i Build for Tomorrow oherwydd oedd rhywbeth mwy... Oedd o bach o fel business guy. Ie, a mae o eisiau fod mwy positif am byd, am fod o'n gweld o'r Pessimist Archive, oedd o constantly ar y negatif, a rwan pwysleisio fwy ar y positif. Ac mae'r llyfr mae'r boi ma di sgwennu yn union yn disgrifio be oedd o mynd ymlaen ar bennod 37 oedd o di wneud o. When exactly were the good old days? Good old days, ia! Ac mae yna ffilm Woody Allen am union yr un peth, lle mae be di yna fo? Boics rwy'n cam. Come on! Boics rwy'n cam? Fia enwa. Rubbish. Owen Wilson. Owen Wilson, there you go. Yn Paris, ac yn just yn nostalgic am y dyddiau cynt yn Paris, a dwi'n dweud, sut oedd y jazz dyddiau yma, a'r poetry, a falle, a wedyn yn y nos, pan mae'n troi'n hanner nos, mae o'n mynd yn nôl, ac mae'n dda, oh my god, mae hwn yn anhygol, a mae o'n bympio fewn i'r ddynas ma sydd yna, ac mae hi'n nostalgic am cyfnod oedd 30 blwyddyn cyn hi, ac wedyn, so mae hi'n mynd yn ôl wedyn i'r oes yna, ac wedyn, mae pobl yna wedyn, a mae o'n Inception o fewn Inception thing, ac dyna mae o'n drafod o fewn when exactly were the good old days, ac mynd nôl trwy'r thygla papura newydd a falle, a storia amdan, diom byd fel oedd o. A be nath o ddod i ddatgan oedd fod
y dyddiau da oedd pam oeddech chdi yn tyfu fyny ac yn coming of age, ti'n cofio'r dyddiau yna fod yn gret, a dyna pam mae dy bod frên pawb yn di nostalgic amdan yr oes yna. Ac so mae pawb yn edrych nôl ar hynna, fatha i ni, i ryw radd yma'r 80s, early 90s, fatha, na ddim ffôns. Gret, ie. So wedyn mae mam a dad efo nostalgia mawr am 50au, 60au, felly. Ac just oherwydd dyna oedd yr oedran, lle oeddech chdi yn darganfod pob peth. Ie, bo chdi'n troi fewn i chdi mewn ffordd, ti'n bo? Ie. A mae'r llyfr... Lle oedd y stwff yna'n berchen i chdi? Oedd y stwff yn berchen i chdi? Oedden nhw ddim yn stwff mam a dad? Ie. Oedden nhw'n berchen i chdi? A dy fywyd di oedd o. Ac mae'r llyfr y boi ma, dwi wedi clywed 3 cyfweliad efo fo erbyn hyn. Ac mae'n swnio union fel un o'r pobl na, lle mae o isio plant dyddi yma cael yr plentyndod nath o gael. Ie. Dyna mae pawb isio mewn ffordd. Fel rhiant, ti isio dy blant cael y good old times na. Ie. Ges di. Ac mi wneith nhw gael i ryw radda rei adega tebyg, ond mae bob tro mynd i fod yn wahanol, oherwydd os ti'n mynd yn ôl trwy hanes, fatha Bryn deud o chwarae Doom, a wedyn mae gen ti'r plant eraill na, fatha Stranger Things, ond o chwarae Dungeons and Dragons. O D&D yn masif rhan o Satanic Panic. Oedd, a wedyn rock and roll music, da ni wedi siarad am hynna, ac mynd yn ôl, mae'n bob tro rhywbeth sy'n cael ei demonisio, ac, achos bod o mor wahanol, dwi'n credu, dyn ni digwydd bod yn parentio neu yn tyfu fyny. Wel, dros 4 mlynedd ar 10 diwetha, dyn ni di tyfu fyny efo'r pace of cymdeithas, neu ffurf cymdeithas, neu ffordd mae pethau'n gweithio. Cos gallai ti di byw fel 100 mlynedd yn ôl, 200 mlynedd yn ôl, probably, achos yr Industrial Evolution, lle fysa bywyd rhiant yn debyg iawn i bywyd plentyn. A fysa gen y rhiant yr holl wybodaeth bysa'r plentyn na angen i llwyddo mewn bywyd. Ie. A bysa na ddim byd gwahanol a newydd yn digwydd. Lle rwan, dys genna i ddim y gwybodaeth i setio nhw fyny am fywyd, achos ysgenna i'n fucking clem beth sy'n digwydd. Beth sy'n newydd. So ti just... A dyna beth di'r smartphone free childhood ma. A mae'r byd y fwyd ydy, nag oedd o, so ti'n mynd yn ôl 100 mlynedd. Oce, ffain. So, swn i di tyfu fyny yn ochr Bangor, swn i di gadael Bangor, swn i'n probably dal yn byw na. I don't know, Bryn. So ti di sgleinio? So ti di mynd off i fod yn wynidog rwle? Ond, oedd y byd yn fach, oedd ti'n really gorau poeni amdan be oedd yn digwydd yn Llundain, oedd o, oedd o ddim dick pics yn mynd i ddo fewn trwy post, nag oedd? Exactly. Sa'n ti'n gwachad Wicked Little Letters, ond mae hwnna'n rhywbeth... dwi dal heb, dwi mor sori. Gret o ffilm. Oce, ar y ffastr. Ond, so mae'r byd i mynd yn fwy, yn dyn sicr. Mae lot o beth chi wedi bod yn dweud, fatha, y syniad yma o actually... Ti'n rhoid 1,000 o bunna werth o gear i dy blentyn di. A ti fatha, then ddylech ti rili gwybod sy'n ma'n gweithio, ddylech ti gwybod sut i iwsio, ddylech ti gwybod be mae hynny feddwl. Na, be dio, mae'n desperate grip, trio cadw grip ar plentyndod nhw. Ei, dy fel mech ti, reit, so sa ti'n gallu prynu hen banger o gar am be? 500-600 quid? So ti di roi hwnna i plentyn? Na, chys ti'n dall be ydy'r car. Ti'n dall bod na trwyddedau ar gael, ti'n gwybod insurances ar gael, ti'n gwybod... Ti'n gwybod sut mae brakes yn gweithio? Gwybod sut mae brakes yn gweithio. Ti'n dall bod na rhywbeth ti'n gorfod gwybod mwyn i gallu helpu nhw gwybod amdano fo. Gret, Wel, yr un in principle yn applio i technoleg ma. Ti'n sôn amdan... mae haich ti wybod, dydy bob dim anna fo ddim yn sunshine and unicorns, mae haich ti wybod bod na bobl horrible yna fo, haich ti setio fyny'r stwff i weithio yn y ffordd sy'n mwy o synwyr i'r person yna. Fel mae Iestyn dweud, ti ddim yn... Pa bod ni'n 10 o
12 i pam eisiau offi coleg, oedd y syniad sa'n ni'n cael computer yn stafell yn hyn. Oh, spectacular. Absolutely not. So oedd ddim yn digwydd. Oedd yn gorfod bod yn... Family computer. Ac oedd o'n... A so... A ti'n cadw llygad, ti'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen, a ti'n gwybod bod chi'n cadw golwg ar faint mae person yn iwsio fo. Dyna hefyd thing i ddeud dydy social media does not equal smartphones. O na, sicr. Mae gen ni big rheol yn tŷ ni fel Snapchat stuff fel na, dwi fel, hey, it's a bit too much. Granna, gall di WhatsAppio dy mates di, faint fynnach di. Yn anffodus oedd WhatsApp yn non-negotiable, cos oedd o just fel, mam, does na neb ar iMessage rhagor, ac o'n i fel, fuck, that ship has sailed. A wan dwi just fel, wyt ti'n gwybod bod Mark Zuckerberg yn berchen messages ti gyd? Gyda i smartphone fi fyma some social media. Na thing to all. So mae yna lot o nuance fel na'n cael ei golli mewn moral panic fel hyn. Un o'r pethau, ysgai just jumping ôl i'r erthigol, na i roed y link yn y show notes i, yes, so mae erthigol, beth yna fod Jonathan Haidt ma, yn... Mae o'n fel mynd like... Just i cadarnhau. Jonathan Haidt. H-A-I-D-T. Okay, right, okay. H-A-I-D-T. Jonathan Haidt is a leading American social psychologist. He is professor of ethical leadership at the New York University Stern School of Business. So mae o ddod o hwn ochr business. A mae o'n poeni am kids insofar as mae'n siarad efo rhieni nhw. Dio ddim actually siarad efo teenagers amdan hyn. So mae o yn deud, like, oh yeah, dda ni di siarad amdan, like, pob social media, Snapchat, Instagram, X, aka as was the artist formerly known as Twitter. Oedden nhw gyd yn cael scores really gwael amdan iechyd meddwl, defnyddio nhw fo. Gesio, be oedd yr unig social media platform oedd actually yn gwella mental health plant? Messages? YouTube? Who knew? A dwi fel, well actually, fel rhywun sydd wedi dros y flwyddyn diwetha absolutely daifio head first fewn i weird corners YouTube, a'i gymryd hwnna. Oes, mae'r hysbysebion yn fwy creepy na unrhyw fideo dwi rioed wedi gweld. A mae'r comment section yn gallu fod yn cesspit. I mean, dwi yn lwcus, da ni di switch off comments, dim ond, dwi'n cynnig dim ond shorts. Dwi'n cyfri fo fatha social media platform. Dyna'r thing, dio ddim na chdi. Mae o fel, it's a broadcast channel. Yeah. Mae gen ti, mae'n lot o'r stwff moral panic mae'n dod beth a benydd fel da ni wedi bod yn dweud. A mae'r boi Jonathan Haidt, mae'n swnio fatha bod o mynd i wneud dipyn o bres a mynd o gwmpas y byd y siarad i'r rhieni yn cychwyn panic. Yn cychwyn panic ac yn dweud, hwn di'r atab, prynwch llyfr fi am 20 pint, a na i ddweud i chdi beth di'r atab, a ti roed atab. Ti eisiau gwybod beth di atebion fo? 20 pint, right? Llyfr ma, atebion fo. 20 pint ydy'r llyfr, by the way. Dwi'n gwybod. So, how do we escape from these traps? Collective action problems require collective responses. Rule number 1, no smartphones before year 10. Parents should delay children's entry to round-the-clock internet access. Yeah, by giving only basic phones with limited apps and no internet browser before the age of 14. So, os di plant mae eisiau checkio stuff, neu hyd yn oed, checkio amserlen nhw, cos not being funny, dwi'n gwrdd am ysgol chi, mae pob beth off app ar ffôns plant ni, anyway. Mae na wersi yn digwydd lle mae nhw'n deud, cerwch ar eich ffôns a gynnu'n chwiliwch hwn. Oherwydd, dos na'n cyfrifiaduron wedi cael ei handio allan i bawb. Na. So, no social media before 16, teg, dwi'n meddwl, unless bod nhw fel, desperate i ffindio cymdeithas o, cymdeithas gwynynwyr ifanc Gwynedd neu whatever. Mae'n cymdeithas lle ti'n teimlo pyn bach fatha ti'n wahanol a ti'n gwybod pam a ti'n ffeindio pobl debyg. Ti eisiau ffeindio allan. Dwi'n meddwl bod hynna'n teg. Dwi'n cedi dyle ti gael. Os wyt ti'n... Ond eto, ti eisiau creu environments really agored i kids ti allu siarad o ti. Dwi'n teimlo bod fi ddim quite rhan peth a mates fi ar hwn. Phone-free schools. Schools must insist that students store their phones, smartwatches and any other devices in phone lockers during the school day. Phone lockers fel mae ysgol yn Conwy newydd gwario ffocin miloedd. Mae hwn y con mwyaf
erioed. Mae'r cwmni yma o'r enw Yonder yn neud ffortiwn ar werthu y bags yma i'r ysgolion. Beth ydy'r point? Achos... Bizarre, di. So weithi ti just beidio cael ffôn o gwbl? Wel, so peth ydy... Di'r ysgolion misio gorfod cael lockers fatha calad sydd actually... Fysa'n handi i blant cadw i folders a'i llyfrau nhw yn lle cario nhw rownd efo nhw trwy'r dydd. Ie, dys i bron Torring Heaven yn cario bag mawr o files a beth pan o'n i'n ysgol. Alright, boff. Sgyn nhw ddim... Didn't do me any, Bryn. O'na chi... Na, o'na... Oedd o'n shit show. Ie, yn union. Dwi yn cofio hwnna. Dwi yn cofio fel bod fi'n plygu ar ei nôl. Ie, exactly. Ond... Beth ydy'r ysgolion misio gorfod rhoi stwff achos maen nhw'n cweru lot o leif yn ymwneud anodd i wedyn ti'n gorfod cael deud i'r plant oce, chi gofio lockers a combinations a ti angen manage yr whole thing yn gyd y shit show. So hefyd ydyn nhw'n misio hefyd gorfod dyn nhw'n misio gorfod cael yswiriant wedyn i sicrhau bod y dyfeisiadau ddim yn cael ei dwyn. So beth hawsa i nhw'n neud ydy roed soc wyddelai sydd yn foil soc efo magnet wyt ti'n iwsio'r gwyn yn Morrisons so mae'r dyfais yn aros yn dwylo'r plentyn news update dwi newydd edrych yma The Anxious Generation by Jonathan Haidt published by Alan Lane in the UK £25 hey fucking hell sorry so dwi'n dag pam maen nhw wedi mynd am solutions ond peth ydy dwi'n meddwl pwyntio allan so pan ma'n i'n neud security testing oedden ni'n testio dyfais ar gyfer ein cwmni ma ac be oedd wedi dweud ni oedd da ni eisiau ffindio allan be os da ni roed y dyfeisiadau mae i drivers ni be maen nhw'n mynd i gallu neud efo rhaid ti'n neud penetration testing yn nhw so ma'n ni yn ffitlan efo fo am ryw wsos hitio fo fo morthwyl ddim yn bell, ond dismantlo fo, gweld be fyddwn ni dynnu allan nhw fo, gweld beth fyddwn ni attachio fi computer, gweld be fyddwn ni dynnu off o fo, bod math o bethau. A wnaethon ni ffindio lot o bethau diddorol, torri fewn i Wi-Fi nhw, cymeryd i stores nhw gyd offline. Sorry, mae hyn yn agor drysau fewn i pen test y Bryn. Dwi'n lyfio hyn. Mae'n fel dangerous Bryn. Dim fi nath Bryn! Ar ochr yna'r testing, o'n i'n neud ar rhywfaint ar yr actual dyfais. Meti fi ath off i neud y bit yna. Oedd yn hilarious. A dwi'n meddwl nhw'n ffidio ffynnu hefyd, chos oedd nhw'n methu treidio am chydig oriau. Anyway, be oedd y ffynnu fi oedd, a hefyd yn gryndau'r sioe, so Hey Gareth. Hey Gareth! So anyway, ma nhw roed y dyfeisiadau yma i'r gyrwyr nhw. A da ni roed yr adroddiad nhw bod nhw'n gret. Ma nhw'n mynd yn ôl at ni wedyn yn dweud, dwi'n gwybod pam wnaethon ni wario gymaint o bres yna chi yn neud testio yma. Wnaethon ni just roi nhw i gyrwyr ni a mewn 20 munud oedden nhw chwarae solitaire yn nhw. So peth ydi yes, fuck the system basically ond y peth ydi mae'r plant efo pobl efo maen nhw'n curious o beth sy'n mynd ymlaen maen nhw'n trio gweithio allan maen nhw the ultimate pen testers maen nhw'n gallu pwysio eisiau gwybod lle mae'r breaking point breaking point maen nhw'n mynd i trio gweithio allan a mae'na rhyw yes nes ti ddeud hyn yn y chat ni yn ysod yr wsos mae'na rhyw smart aleck yn mynd i ffindio allan hein ydy fatha'r magnets sydd yn Morrisons oce fyna ni ffindio yn hyn ar eBay da chi isio cael y pent y go yes Ysgol Conwy Hustlers be like so mae'n rhywun yn mynd i ffigur hyn allan a fel ti'n deud yr actual atab iawn ydy siarad efo y blentyn a creu y wrgol lle maen nhw actually bod ti'n gwybod ti'n rhoi reswm iddyn nhw angen gorau sneakio gwmpas a ti'n creu hefyd ti'n creu y wrgol lle ti'n gallu ti'n rhaid ffydd arno nhw os maen nhw yn
mynd passion, maen nhw'n cam ymddwyn, oce, ffain, ti'n mynd i'r dyd, o reit, oedd ni'n mynd rhy bell, da ni'n cael pethau lawr. Ie, allai ddeall bod na stuff freaky mynd i ddigwydd. Achos plant ydyn nhw. Dyna di'r whole point. Mae bobl di rhoi nhw, mae'r genie allan o'r box neu whatever ti'n neud. Ond, yes, ti'n meddwl, o ran profiadau chdi, sut wyt ti'n teimlo, ydy ysgol chi yn nominally, mae ffôns yn gorau aros yn y bag a dyn nhw'n cael ei iwsio. Ond sut wyt ti'n ffidio practically sut maen nhw'n neud fel, sut mae stuff beth sy'n digwydd fel? Mae ysgol sy'n rhyw, dydy o ddim yn gyfrinach o dan mesuriadau arbennig oherwydd Iestyn. A felly, dwi'n meddwl mae'r athrawon yn poeni mwy amdan hynna i gyd yn fwy na gydyn nhw am upskirting photos. Ffôns a felly ar y funud. Oherwydd fo'r plant fatha dwi wedi dweud, mewn rhai gwersi mae'r athrawon yn gofyn nhw i dynnu allan i ffôns nhw i ymchwilio i fewn i rhywbeth. A wedyn mae gen ti apps arbennig sydd yn helpu chdi efo maths, mae gen ti calculator really da arnyn nhw, mae gen ti Wikipedia neu be bynnag arnyn nhw, a lot o apps sy'n helpu chdi efo dyslexia i ddarllen text i chdi ar gyfer, am fod ddim pawb sy'n gallu cael yr apps sydd yn gallu sganio text i chdi gallu gwrando ar yr dyglusfona wedyn a stwff fel na. Ond mae sy'n rhyw eitha slack ar y funud amdano fo, ond dwi'n deall fysa'r athrawon yn gwerthfawrogi lot mwy os y ffôns ddim yn dod fewn i'r ysgol. Ond dwi'n meddwl... Hwna, ti'n mynd teimlo na fel... Ti'n mynd y ffordd maen nhw'n defnyddio fo, fel o ti'n deud, ti'n gorau iwsio fo fel y tŵl y gydio. Dyna ydy dysgu sut i iwsio fo yn y byd go iawn. Pan ti'n mynd i job chdi... Os nhw'n trin o fel fysa bob rhiant yn setio fyny ffôn y plentyn yn iawn, so rhwng 9 a hanner awr dwi wedi 3, ti'n cael access i'r apps yma yn unig. Wikipedia, calculator, stuff, browser. Yr photomath neu be bynnag dyn nhw'r app na... am fod mae gyd yn help a mae eich fysa rei athrawon hen oes yn meddwl mae hyn yn twyllio, ond dydy o ddim unwaith ti allan o ysgol ti'n cael defnyddio'r technoleg mae gyd i fel y tŵl ag ydio i ddefnyddio so pam ddim helpu nhw i dyfu mewn ffordd lle hwn di'r ffordd cyflymau i wneud hyn. Ia, mae'n dda fod ti'n deallt be di 6 i os efo 6 ond os ti angen gweithio allan iwsio hwnna fel rhan cymleth o rhywbeth arall fod fel mae hwnna just yn un sym a ti mewn dilyniant o fel 6 neu 7 da ni mewn pwynt lle mae eich fod addysg yn poeni amdan wel eich di pawb dim efo fo so fedra ni'n dysgu fo yn y ffordd yna rhag ofn na rwy'n yn y dosbarth sydd ddim efo y dyfais yma sydd ddigon teg O'na achosion yn ystod y pandemig lle o'na blant o'na 3 blant adra un ffôn adra i'r laptop eich so oedden nhw'n methu gyd bod yn yr un a fod y rhiant eisiau gweithio ti'n meddwl be, nath ni yn dyfynu computer yn y tŷ cytuno nath ni yn dyfynu yn rhoi fel ond gen ni fel hen Chromebook o gwaith just wedi deud, gwrando, diolch yn gweith ac o'n i just fel, wel, dwi just i installio like the most basic operating system yn efo dwi roi doi hogan lawr y ffordd achos oedden nhw fel, gen ni literally ddim byd i wneud learning cartref ti'n meddwl wedyn ti'n creu sefyllfa lle dydy bob riant methu fforddio roed 1,000 o werth o gear i plant nhw a wedyn ti'n sôn am fatha wel hefyd pam gyth mami iPhone gynta oedd hi'n fatha oedd hi fod yn ofalus dros ben oedd hi'n rhaid o lawr yn saff oedd hi tapio yn efo wwan mae hi fatha mae bothin fflingio fo a beth ydi so mae pobl eich cenedlaeth hynach yn fatha edrych ar 1,000 a dweud fatha mae'n ipyn o bres lle diw plentyn i'n rhaid yn dallt
actually, mae 1,000 o nipyn o bres, Dydy plant fi byth yn mynd i gael ffôn newydd, guys. Na. Mae'n mynd i So- fod yn hen ffôn fi. ie, nawr, bob sicr. tro. A wedyn ti wedyn yn meddwl wedyn, be mae hynny'n, di hynna'n cael rhyw fath o effaith ar nhw'n gymdeithasol. Ti'n fatha, fine. So dwi'n kind of dallt, mae'n creu cymlethdod. Dylen ni gael teens ar y show. Yes, dylen ni wneud special edition a dylen ni gael teens ar y show. Yn deud fel, wel fel un ma actually'n gweithio, fel un da ni'n neud o. Ie, dwi'n meddwl sy'n hynna'n syniad da. I gael, am fod, ti'n fel da ni'n mynd 14 blwyddyn ymlaen i fewn i'r dyfodol. Da ni yn gallu cochi touch allan o sut mae pethau'n neud, am fod ti yn clywed pethau mae dy blant ti'n siarad amdan, a ti'n fawr, mae hyn i fi deimlo'n hen, a fod dwi'n ffocin dall be maen nhw'n siarad amdan. O'n i'n gweld yn neith a nai neithiwr. Oh no. Ac oedden nhw'n sôn am rhyw beth ar YouTube a balla i ni fatha be? Mae hyn yn mynd i fod yn embarrassing, ond fel achos bod y cyfrifiadur a da ni fel eol di Bryn, does gen neb cyfrifiadur yn lloftydd no. Mae gen ni cyfrifiadur yn fan hyn, yn y garage lle dwi'n recordio fo chi, a wedyn mae gen ni'r teli yn y gegin, yn y palwr, a YouTube sydd ymlaen ar y ddain yn o'r rhan fwy ar amser. So dwi actually yn gallu watched be maen nhw'n watched lot. Rhan fwy yn y fod i shorts, a dwi fel, lle mae brain attention span chdi? Pob yn y hyn fyna cwpl o fideos, actual fideos normal yn dyfynu. Ond dwi'n teimlo'n really proud achos dwi fel, mae yna cwpl o'r YouTubers, yr un i'n rhai maen nhw'n gwachod a dwi'n gwachod, achos na fi sy'n logged in yn like, mae recommendations fi dod fyny, a fydd y merchianga fi, fydd hi jyst yn fel, actually, dwi eisiau gwybod sut mae dressmakers in the Victorian Age yn gwneud bodices. So dwi'n fel, so mae na gyfuniad, mae na gyfuniad fanna, ond dwi'n credu bod hynna'n digwydd yn bob teulu na chdi. A dyna di beth eisiau. So ni jyst eisiau deud, da ni di treulio iffach o lot amser hwn. Dwi'n mor sori, pobl. Gau un pwynt arall, fatha'r rhiant kids mawr, ac yn rhoi'n sef y ffôn bach. Os da chi isio i'ch blentyn defnyddio llai o'r ffôn, lleia di'r sgrin, lleia wneith nhw ddefnyddio fo. Am fod... Ffôn bach. Please, Google, Samsung, Apple, cadwch dod allan ffôns bach. Mae o'n ridiculous fod dos a neb yn neud ffôn bach, ddim mwy. Mae o'n... Dyna pam dwi'n gweld y Marcus Brownlee fideo na. Dwi'n gwrthod prynu ffôn newydd, oherwydd dydyn nhw ddim y seis dwisio nhw fod. SE 2017 ydi dal un o prif ffôns yn tini. So dat yn gofyn i fi, oedd o eisiau cyngor efo iPhone, yn ei dweud, gyda mae'n gyd basically yr un peth. Mae'r pros yn ffastach na'r lleill, ond sort of, i beth ti'n iwsio fo, mae'r stock basic model igon da, nith o'n neud beth ti angen o, ti'n really angen poen amdano fo. A fatha, mae camera gwell, a dweud, dad, neud ti'n sylwi. Dad, na i brynu point and shoot i ti. Fatha, dwi'n yn sylwi. Oce, ti wedi lefel Iestyn, ond mae Iestyn fatha yn symud pixels o gwmpas i wneud y peth yn berffaith. Ond dwi'n wedi job o, mae'n reswm iddo fo mynd amdano pethau yma. A dwi dal heb. Mae gen i cwestiwn. Ond, so gyda'n ffyn y stori. Mae hwn yn berthnasol i beth sydd efo'r maint y ffôn. So nes i am y stoc... Oh god, beth yw'n... Be ffôn gen ti? 15 ges ti, dwi'n meddwl, ie? So y base 15 nes i amdan, ac oedd i fatha cymwrigo mawr i fi, o'n i chythrin o fatha, dwi'n Ond ti'n ddyn mawr, dweud? Nawr. Ti yn dalach na fi, dyna dwi feddwl. Mynd ti ddwylo mawr, dweud? Mae fi anferthol yn ddwylo. So mae dad yn dweud, pan yn ddwylo ni fynd amdano, dad, honestly, ddim sylwyr gwahaniaeth, oce. Be eisiau chdi wneud ydy, dos i'r siop, gafel nhw'n do lawd i, a ffigur allan beth sy'n gweithio'n gwell i ti. Oce.
Mae'n deud i fi wedyn, mae'n ffonio fi wedyn, dweud, dwi wedi cael yr un newydd, yr 15 Pro Max. No! Chonky boy. Oce. Pam? Mae'n dweud, hwnna oedd yn mwy o sens i fi cael yn gorau. Ddim y salesman yn y siop oedd yn fatha commission. Oce. A wedyn, rhyw bythefnos tair wsos wedyn, oedd yn cwyno bod y damn thing rhy fawr, oedd i fatha... Ond oedd o fewn yr amser gyrru fy nôl? Dyna, so, dwi'n gwybod, oedd o di... Oedd i cael ei hudo gen y person yn y siop, mae'n siwr. Mae'n rhaid, a so ni'n deud iddo fo... A peth dwi wedi sylwi fatha, yn yr iOS newydd, dwi wedi gallu setio fo i fatha black and white mode, so mae'n actually... Nice. Ti'n really shit, dechan nhw'n gymaint. Ie, cytuno, mae hwnna'n thing. O'n i jyst eisiau fflagio fyny, so 4 datristiad oedd gen Jonathan Hates ma. Rhif 4 ydy'r un mwyaf daming a diddorol, o'n i'n meddwl. So, Phone Free Schools oedd rhif 3. So, rhif 4, mae'r llyfr ma 25 quid, mae di mynd trwy ddefo i gyd. A dyma di'r 4 peth mae'n deud ti, chi angen prynu llyfr. 4. Far more unsupervised play and childhood independence. That's the way children naturally develop social skills, overcome anxiety and become self-governing young adults. A na gyd mae'n deud. Jo ddim yn deud car-free neighbourhoods. Jo ddim yn deud rhieni. Mae'r rhieni'n gorau ffysio. Yn y byd da ni'n byw yn y byd urban, dwi'n gwybod da ni'n siarad, mae'r tri yn ni'n byw mewn trefi dinasoedd. So mae'n haws i ni'n neud. Dwi'n credu, os wyt ti'n byw mewn pentrefi, mae hwn yn mynd i fod yn haws, neu falle ddim. Dwi wedi bod nôl, fatha ti'n mynd yn ôl adra, Sions. Dwi'n mynd yn ôl i mam a dad, a mae wirioneddol, mae yna ddwbl faint o geir tu allan i 2 pobl ac oedd na pan o'n i'n blentyn. Ac maen nhw'n mynd a dod. Ti'n gwybod beth sy'n creu anxiety? Ceir. Nuts. Ti'n methu beicio yn saff i weld met chdi achos ceir. Dyna pam fydda i wastad. Mae'r podlediad yma'n pro 20 miles an hour, os gai ddeud. Ie, definitely. So i fi gael dallt, atab y boi ma. Atab y boi ma di byw yn y 90s. Naci. Rhieni, da chi'n mynd gorau neud dim byd, just peidiwch a prynu ffôns i'ch plant. Dyna ni. Job. That's it. Just paid yn neud byd. So ti'n gwybod bod ti eisiau nhw mynd allan i chwarae mwy pan maen nhw'n 10 oed? Ie. Ond ti ddim actually mynd i wybod lle maen nhw. Na ddim rhywbeth fel na. Dwi genuinely ateb fod i byw yn y 90s. Ateb fod i byw yn y 90s. Mi nai ymuno yn y pwynt o mi fysa fo'n gret os oes a rhieni o'r un blwyddyn lle mae plant i gyd, ti'n sylweddoli, mae plant yma i gyd yn 4 oed, yn un blwyddyn yn fy gilydd, a wedyn mae'r ysgol neu rwy'n yn trefnu fod y rhieni gyd dod at ei gilydd, a mae nhw'n gweithio allan yma. Mae hein mwy na thebyg yn mynd i fod yn ffrindiau fo'i gilydd rwan am gweddill i oes. Be am i ni ddeud fod da ni'n prynu modern warfare iddyn nhw tan fod nhw yn 16, ac wedyn fod da ni gyd wedyn ar un playbook. O'n i'n meddwl bod ti'n mynd i ddeud bod ni gyd yn mynd i fyw mewn commune efo'n gilydd a magu plant fel yn yr hen amser. Pam ti efo plant 4 oed a ti'n gwybod fatha, hein ydy'r plant, hein ydy'r rei rwan. O rwan ymlaen, da ni'n stuck efo'r hein, a dim moch fydra ni'n swapio nhw allan rwan. Ond os ti fatha rhiant da ni pasio'r warranty ar y plant yn penderfynu fod ti yn licio chwarae World of Modern Warfare thing o flaen dy blentyn, problem chdi di yna, a mae problem chdi ydi i ddysgu'r plentyn, di hyn ddim yn gret, a fod ti'n mynd gadael nhw chwarae fo, a wedyn influensio plant fi fod nhw eisiau chwarae'r fucking shit ma wedyn pan ti'n... Un peth na i ddeud sydd wedi bygio fi, does na neb beth yn cwestiynu ymddygiad y rhieni. Cys mae'r rhieni, da ni gyd yn mynd i fod yna, mae dy ben di, dwi'n desperately yn trio pyd yn ei hyn fel, da ni wedi dweud, mae social media yn rhywbeth dwi'n batlo hefo. Bod ti'n dangos bod ti ddim yn iwsio dy ffôn di lot,
Ond obviously, os wyt ti ar massive WhatsApp grŵp efo billions o rhieni eraill yn trio stop a kids ti cael ffôns, mae'n ffain i ti cysylltu efo ffrindiau chdi, ond dio ddim yn ffain iddyn nhw cysylltu efo ffrindiau nhw neu be? Ti'n mynd i feddwl? Dos at y blantiau'r parc. Ie, falle yn y millennial rhieni di'r broblem, bod ni gyd just basically fel, mae'n rhy awkward i drefnu physically cwrdd o bobl. Da ni'n licio ffonio bobl, ti'n goffa ffonio cyn ti knocio drwy... Hwna dio, bod ti fel rhiant yn gorau mynd... Ffac, da ni'n ffa. A di Jonathan Haidt, man. Anyway, da ni di treulio loads amser hwnna. Sorry, hwnna'n special edition. Special edition, just ar hynna, really. Mae'n a lot o beth eraill di digwydd yn y byd, a da ni'n wir yn adnabod o, am fod di Elon Musk ddim really mynd i rhyddhau i robotaxis am 3 blwyddyn arall, so meh. Am fod mae wedi bod yn gaddo self-driving ers 2014, 2016, rhywbeth fel la. A bydd y Europeaidd drwy'n cael i Europe. Ie. Yr unig beth nawn ni dweud fod mae ffaith fod ti'n gallu dal roced mewn lle mae wedi codio ddi ar yn anhygol, ond y ffaith ydy fod SpaceX ddim yn really cael ei redag yn Elon Musk, mae'n cael ei redag yn ddynas, a mae hynna'n deud lot. Honestly ddo, mae gwylio'r fideo o'r thing, y rocket, yr super heavy booster ma, yn dod yn ôl ac yn tanio ac yn dod yn ôl ac yn cael ei gafal gan y craen ma. Yndi. Fatha chopsticks. A'r peth ydy, os nhw'n gallu reid model scale human o person yn sefyll yn gwylio yna, so ti'n deall y scale o faint o massive ydy hwnna yn really hoelio faint o anhygoel ydy o. Mae wirioneddol yn andros o beth. Sorry, dwi just eisiau cael enw yr person sy'n Gwyn Shotwell? Pwy di'r ddynas sy'n rhedag? Gwyn Shotwell? Hi di... Nice. Ie, Gwyn Shotwell sy'n rhedag SpaceX. So, da iawn hi. Yn lle fod ni'n cadw dweud, o ie, Musk di boi sy'n rhedag yn neud stwff. Na, dim fo sy'n rhedag o. Mae o'n bryd brysur yn neud ffrindiau gorau efo Trump ar y funud. Ond ie, na rhywbeth nes i glywed o'r y blaen, oedd mae'r holl launches mae SpaceX yn neud tywod anhygoel ydy'r technoleg a pwysio pethau ymlaen, faint o CO2 mae'n pwysio fewn i'r atmosffer yn lot mwy na be mae'r holl Teslas ar y blaned yn offsetio. So mae fel morbio. Just yn morbio'r holl beth ydy. Guys. Mae'r whole thing just yn morbid mess. O'n i'n meddwl falle bysyn ni'n cael un penod lle doedd Elon Musk ddim but no. Okay. Rwy'n just bleepio bit yna allan. Elon, beep, beep. Lads, dwi'n teimlo bod oedd y news yn Bryn, da ni di neud hyn am 4 mlynedd ar 10. Mae'n Penblwydd ni'n dod. Dwi'n mynd cedi gallwn ni gael fel edrych nôl dros 14 mlynedd. Da ni di neud kind of rhyw fath o hwnna. Mae fod yn rhiant am 14 blwyddyn yn hen ddigon. What? Wel, so hwnna di peth, so peth i, so Sions, mae dy blant di dod yn ystod. Oh my god, dod yn ystod run y sioe ma. Run y sioe ma. Mae dy blant di tyfu fyny yn ystod y run y sioe ma. Yeah, man. Da di mynd o... Da di gweld peth yn cael ei lawnsio gan... Mae Google di lladd miloedd o beth projects. Faint mor hir fydd notebook LLM actually yn para, guys? Da ni bod yn cyfro fa 14 mlynedd. Dwi'n eitha sicr. Flwyddyn nesaf fydd y year of the desktop ar gyfer Linux. Dwi'n sicr o'r peth. Unrhyw funud wan. So mae'na lot o bethau wedi mynd. Ond peth i mae'r dal yr un kind of stuff sy'n mynd ymlaen ydy dallt y technoleg, dallt y beth sy'n mynd ymlaen efo fo, a sut wyt ti'n
defnyddio fo mewn ffordd sydd yn gyfrifol sydd ddim yn mynd i dinistrio hunaniaeth ni sydd ddim yn mynd i dinistrio ar y blanet. Dwi'n cedi dylen ni gyd cymryd nodyn. Dwi'n cael tabs fi amdan y stori ola, ond oedd rhaid i fi ddeud hwn o ysgol Bryddgen, fy hen ysgol un Machynlleth. Mewn llythyr at rhieni gofalwyr, dywedodd y pennaeth David Jones bod nhw'n banio ffonau clyfar oherwydd bod ffonau clyfar yn gallu rhoi mynediad heb oruchwiliaeth i'r rhyngrwyd, a bod y nifer o rhieni sy'n adrodd colli ei plentyn i isfyd cyfryngau cymdeithasol yn cynyddu'n ddyddiol. A dwi'n teimlo na dyna beth sydd wedi digwydd i ni dros yr 14. A so pwy sydd wedi rhoi yr ffôns yn dwylo i plant nhw? Dwi'n mynd i colli fy ffrindiau anwyl Bryn a Iestyn i isfyd cyfryngau cymdeithasol. Os fysa ni ddim efo cyfryngau cymdeithasol, fysa hwn ddim yn bodoli. Fysa ni'n mynd nabod yn gilydd? Ond y peli, so mae'r rhieni wedi... Sori, dwi wedi dod o hwn ôl fyny o rai fi gael y cwrt. Na, hang on. So mae'r rhieni di cwyno i'r ysgol. Wel, dwi'n cedi falle bod yr pennaeth yn neud bach o soundbite fyna, eisiau cael bach o sylw. Ond dwi'n tynnu hwnna'n darna. Pam maen nhw'n cwyno i'r ysgol? Achos maen nhw wedi colli plant nhw i isfyd cyfryngau cymdeithasol, Bryn. Nhw sti roi dy ffôn yn dwylo'r plant. Ond maen nhw wedi colli plant nhw i isfyd cyfryngau cymdeithasol. Nes ti'n darllen beth eto ddo? Maen nhw wedi colli plant nhw i isfyd cyfryngau cymdeithasol. Be ffwc di'n neud efo'r ysgol? Mae kids nhw'n stuck yn isfyd cyfryngau cymdeithasol. Ydy'r isfyd cymdeithasol yn be adlewyrchiad o be mae Stranger Things yn trio. It's 100% yr upside down. Nostalgic feeling na i chdi o fath o rhyddhad, ond yr upside down ydy y social media in our age. Oh my god, mae'r kids o'r 80s basically yn cael ei flipio i fel 2024 a maen nhw fel, fuck me. Ai dy hen ysgol di sy'n gyfrifol am creu social media isfyd? Hen ysgol fi sydd yn gyfrifol am creu'r isfyd cyfryngau cymdeithasol. Mae'r pennaeth yn having a normal one. Dyna lle aeth. Mae'r clawd i gyd. So mae'r joke... Machynlleth reid. Mae'r ffwcking cwmwl masif. Mae o gellan stwffio fyny'r gwyn. A mae Machynlleth yn... Yr isfyd cyfryngau cymdeithasol. Ie. Mae'r joke XKCD lle mae pob di outsourcio. Ac just atho Linux box dan desk rhywun ydy'r clawd i gyd. Mae'r desk yna yn dy hen ysgol di. This is the internet. Isfyd. The whole of the internet. The whole of the internet. This is the isfyd cyfryngau cymdeithasol. O na, mae fel y meme ar y boi anime na'n mynd, is this? Isfyd cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n cedi bod ni'n good am news. Dwi'n cedi bod, hey guys. Yn sôn am isfyd, be dwi eisiau gwybod ydy, fydda ni lle mynd i fewn i'r isfyd i weld ffilm mis yma, eich. Wel, faint o glwch di hi, Bryn? Mae hi wan wedi Na. Hang on. It's mobbing time. Oce, mae gennau sound file, dwi heb di grando ar fy hun eto. Dwi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddod i fyny, ond dwi'n mynd i bwyso play ac o'n i weld beth i ddigwydd. Okay, so Halloween's right around the corner, and like everyone's getting ready for spooky movie marathons. Which, by the way, excellent choice for this time of year. Oh, it's the best. You mentioned Morbius. Right. And it got me thinking, like, is this going to be one of those films, you know, that becomes a cult classic years down the line? Or is it just going to be like, you know, a fun little blip for like hardcore Jared Leto fans? Yeah. So we've got a ton of articles here, behind the scenes stuff, box office numbers, even some interesting comments from the actors. Yeah, let's get into it. Let's dive in. But first, for anyone who maybe missed the whole Morbius thing a couple of years back, what's the movie even about? Okay. What's it even about, yes? Okay, what's it about? It's about... Let's dive in. Let's dive right in. It's about your friendly neighborhood Dracula that really wants to fight evil and save humanity from itself. From the studio that brought you Spider-Man No Way Home. A ti fel, is it though? From the studio that brought you the other Spider-Man. Is it though?
The studio that brought you Venom. Very strange Iron Man vibe about it. Yeah. From the studio that brought you beth yw'r Spider-Man gynta? Oh, Tobey Maguire. The studio that brought you Tobey Maguire dancing. I don't know, it's pretty good. It's pretty good. And mostly y vibes ydi. It's Tobey Maguire a dawnsio. Oh, dawnsio, okay, not so much. Ond hwnna, y vibes ydi from the studio that brought you Venom, da. Yeah. Welwn i chi ochr arall i hwn. You need a doctor? I am a doctor. I should have died years ago. People all over the world have my disease. I'm here. To find a cure, we have to push the boundaries, take the risks. If you're gonna run, do it now. Dr. Michael Morbius, you've been missing for 2 months. When you're a stranger, Then you were found on a container ship that washed up off of Long Island. faces look ugly. When you're alone, What did you do to yourself, Doctor? I wish I knew. I went from dying to being more alive than ever. it worked. Not exactly. I have increased strength and speed, and some form of bat radar. What else can I do? There are limits. There has to be. There's something inside of me that wants to hunt and consume blood. Michael. When you're a stranger, faces come And you control it. I don't know. Half the city wants to kill you. We haven't had anything this good since that thing in San Francisco. The other half wants to control you. Hey, Dr. Mike, you and I should stay in touch. I'd do anything to save a life, but I don't know what I'm capable of. You save lives, you don't take them. Are you here to heal the world? Or to destroy it? Who the hell are you, man? I am Venom. I'm just kidding. It's Dr. Michael Morbius at your service. Mae hi yn indeed amser morbio. Mighty Morbin Power Rangers na fan hyn. Mighty Morbin Power Rangers. Na, okay. Ffeindio ni title. Fydd title y show probably yn rhyw fath amazing pen fel hyn. So, mae hi'n spooky season. Dwi'n gwybod chi wedi sylwi hynna. The large language model notebook dudes wedi deud wrth chi. Now it's spooky season. Oedd rhaid gwachod Morbius. Okay, mae ffilm Di Ddim Am Ddim wedi mynd yn bach o broblem yn ddiweddar, achos mae'n slim pickings yna. Ond fel allith Yes reportio rwan, mi oedd hwn i fod yn ffilm Di Ddim Am Ddim. Oedd. Ond ddiflannodd o'n, do? Oedd, diflas ofnadwy ac siomedig o dros ben gan Channel 4. Ath nhw'n reidio i fyny am un penwythnos Athyn ni'n excited ar on-demand nhw. Ac wedyn, ysol pawb yn dweud, nawn ni'n neud hwn fydd y ffilm di ddim am Calan Gaeaf yma. Ac wedyn, pan oedden ni'n mynd, checio eto, ma di mynd! Do, oedden ni'n meddwl fel, pawb yn barod i recordio? So, nath ni benderfynu chwilio am rhywbeth arall, ond oedd ddim byd really yn tynnu ni fewn gymaint a be oedd Morbius. So, nath bawb benderfynu, nath chi, dwi'n meddwl, rentio fo, a nes i benderfynu brynu fo. Wyt ti'n okay, Iest?
Ti di cael wythnos? Dros hanner awr o extras. Special features! Oes! So, oedd na behind the scenes efo sydd yn gwneud y VFX a sydd yn gwneud y VFX ddim yn bad. O'n i'n eitha enjoy o'n, actually. O'n i'n meddwl oedd y VFX actually yn sefyll fyny. O'n am byd o'n i'n spotio na fo. Yn meddwl oedd, o ie, di hwn yn ddrwg. Mae fel flappy, mae flappy bits. Ti'n bod y flappy bits pan maen nhw'n hedfan? O'n i'n eitha enjoy o'r flappy... O'n i'n meddwl fatha, am hanner y ffilm ydy pawb yn gweld hyn, ta just fo sy'n gweld hyn? Ww, ie. Ond wedyn mae'n sefyll yn llonydd, dydy, ac wedyn mae'n cael teimlad o'r vibes ma sy'n dod o bob man, a mae'n gallu hedfan dros y vibes. Jared Leto, mae'n gyd amdan vibes. Ond o'n i'n meddwl, generally, VFX anhygoel trwyddi ac mewn 4K ar Dolby Atmos oedd o'n sefyll allan, de. Oce, nes i watched hwn tradd pawb arall yn gwachod Cymru'n chwarae pêl-droed nos lun. Sorry, not sorry, mae'n ddrwg yna i nid pêl-droed is the thing. Dwi, just ar hyn o bryd, newydd rhannu hefo'r guys, mae'r Honest Trailers fideo o Morbius. Ond basically, mae o fel, to the letterboxd, like... most recommended a mae wastad fel good funny comments, so mae'r comments i gyd ar y YouTube video ma ydy Morbin puns gore, dwi'n teimlo. The best part was when his friend asked him that now would be a good time to morb, to which he replied, that's my secret cap, I'm always morbing. Just awful. You may think it's cheesy, but I love the part where he says, the real treasure was the friends we morbed along the way. When Uncle Morb told Morbius, with great morb comes great morb responsibility. It makes me cry every time. So Penny, memes... It's just puns! Dyna'r ffilm cael ei ryddhau... Gafodd ei dynnu o'r sy'n yma, oedd yna holod o memification bits digwydd o'n efo, wedyn yn ôl allan yn y sy'n yma. So mae'na dwi'n meddwl mwy o bobl di wneud, mae'na mwy o content di wneud amdan hwnna beth di actually, a na gyd yn just fatha... A dyna pam bod ni'n watch it, achos mae o, yn anffodus, mae o hefyd yn peak Haclediad content, achos bod yn anffodus, da ni wedi goffo cario EpiPen ar gyfer y bennod yma, achos bod Bryn yn fatally anaphylaxis allergic i Jared Leto. Dwi ddim yn licio Jared Leto. So, y text oedd, mae hwn yn addas, ffynnu ac ar Channel 4, ond ydi o werth mental health Bryn. Ond mae Jared Leto yn friend of the show erbyn hyn, ysdi. Ydi mae o mo'n seren. Ac beth dwi'n weld y ffynnu, am fod, mond rwan dwi'n actually edrych ar tudalen Letterboxd Morbius, ac mae Letterboxd yn rhaid licio y stats a data ac yn rhaid breakdowns i chdi o bethau. Ond mae ratings o lawr i 1.6 stars out of 5, average, ond mae gen fo 5.8 thousand fans, sy'n golygu fod y fans yna wedi reid nhw yn ei top 4 movies nhw. A wedyn mae gen ti wedyn erthigol sydd yn dod i fyny yn efo yn deud Carl Flynn unpacks the iconic 1-star with heart letterboxd rating. So mae yna lot o ffilms i fewn yna amdan pobl sydd yn ratio ffilms yn un seren, ond efo calon yn deud, I just love this, but it's awful. Dyna ydi Venn diagram ffilms di ddim. So mae gen ti i fewn yn hwnna, mae gen ti Cats, mae gen ti Suicide Squad, yes. Be oedd yr un arall da angen? Come on, yes. Mae hwn yn fel peak. Hold on. Dwi eisiau'r link yma, please. The Room, de. Mae gen ti hwnna efo Tommy Wiseau. Yeah, The Room. The Room, Cat, Morbius, Food Fight Animation, diawledig oedd hwnna. Dwi'n mwyn gwybod sy'n ni'n gallu dygymod efo hwnna. Battlefield Earth. Efo... Mae hwn yn mynd i fod yn syniadau ar gyfer y penodau nesaf. Twilight. Plan 9 from Outer Space. Dwi dybio hwnna. Mae gen i copi cyfa o'r ffilm yna di dybio gyna fi. Wow. Be, dybio
dybio fewn i be? Cymraeg, de? Lle dwi just herioed i watch y ffilm ac just i dybio dros dy fo. Iestyn, pan bod hwnna ddim ar YouTube? Am fod oedd o pre-YouTube times pan oedd ni'n 14. Pan oedd gyda fi mobile phone ac o'n i'n cael yn hampro gan yr algorithm, o'n i'n dybio ffilms. A pan bod o ddim ar YouTube channel ti? Fod mae o'r VHS os gynnu fi'n technoleg. Come on, Iestyn. Love it. So mae Babe, Pig in the City. City, Wow. Ti'n gwybod yr un director Babe, Pig in the City ydi director... Furiosa. Furiosa. Na, dim just Furiosa, hold on. All of them. Mad Max. All the Mad Max. Yeah, mae o'n amazing. George Miller. I want a break. Amazing. So guys... Yeah. So da ni wan chwarter awr mewn i'r beth lle da ni siarad amdan Morbius, a da ni wedi dweud gair amdan Morbius. Granda, mae'r ffilm yma, ges i giggle, ges i enjoyo, oedd gwached, o'na acting. O'na lot o dynion yn mynd, I will imbue this script with the most acting. I can. Matt Smith a Jared Harris. Yeah. Dim Matt Smith a Jared Leto so much. Matt Smith a Jared Harris. Loved it. Oedd o fel proper... Ti'n gwybod... Alla'n disgrifio'r ffilms yma. So ma'na le special dwi'n mynd yn fy meddwl pan mae gen ti... Mae fel pan ti darllen fantasy novel yr iddo. Ti'n gwybod... Mae hwn y patently o edrych o'r tu allan yn ridiculous. Mae fel yr humanity mae Viggo Mortensen yn rhoi fewn i Aragorn, son of Arathorn. The true king of men. Right? Ti'n meddwl, mewn dwylo mae fel Galaxy Quest kind of stuff. Fel, galle hwn fod... Ond maen nhw'n rhoi... Mae o fel... Maen nhw'n dallt y ffilm maen nhw'n mewn. Camp ond eto. Camp wedi'w trin gyda gymaint o grefft gwirioneddol. Oedd Jared Harris, o'n i just yn fel, oh god, no. Beth ti'n neud? A wedyn oedd ti just fel, actually, swn i probably wedi cymryd y rhan yma. Mae hwn it was quite fun. But Matt Smith yn cael laugh yn y ffilm yma. Dwi'n credu bod pawb yn enjoyo hun yn y ffilm yma. Mae pawb yn enjoyo hun yn y ffilm yma as long as bod Jared Leto ddim yn y stafell. Wanta, fel, you know... Dwi'n licio gwallt Matt Smith. Drian ar... Mae o'n debyg i gwallt chdi. Ydy'r Arjona. Oedd hi'n gorau gwario lot o amser efo fucking Jared Leto. Oedd hi'n gorau actually cysannu efo. A ti'n fatha, for fuck's sake. Oedd hwnna'n odd sequence. Oedd... ond oedd o'n... Dwi'n wedi gweld dau lead efo llai o chemistry. Right. Beth am i ni esbonio, oedd ein anwyl gynulleidfa? Oedd yr opening scene, iawn. Opening scene. Morbius. O'n i'n teimlo hwnna, fatha, rhywun peth, a... hang on, fe mi fynd yr stats o sydyn. Beth ti'n mynd i ddweud, sorry? Mae gen Bryn wastad. Stats i cychwyn. Cyfarwydd o gan Daniel Espinosa, a si edrych trwy i credit o, rhywun peth o dweddol yn gallu gweld oedd Life, y ffilm gefo Jake Gyllenhaal, Rebecca Ferguson a Ryan Reynolds, lle oedd nhw'n ffindio fatha rhyw parasite, venom-like parasite in outer space, ac oedd o ar y space station. Chris, un o'r Chris's. Na. Jake Gyllenhaal, Rebecca Ferguson. Pwy dwi'n meddwl am? Dwi'n meddwl mae'r un lle mae Chris Pratt yn really problematic a mae o ar y space a mae o'n deffro Jennifer. Hwna di'r un efo'r un o'r poster i gweitha erioed i gael ei greu ar gyfer ffilm. Dwi'n mynd to stel... I know what you mean. Gafodd ei ysgrifennu gan Matt Sasama a Burke Sharpless. Right. So maen nhw yn nath o ysgrifennu Gods of Egypt yn 2016. Nath o ysgrifennu Power Rangers yn 2017. Ac nhw hefyd yn un o'r 5 person da ni'n gweithio ar y sgript ar gyfer Madame Web.
Future did Okay. Yeah, definitely future film ddigon. Wel, dwi'n credu gallu ni gyd The Sony Marvel down spiral continues. Lle mae Morbius yn mynd ar ôl iddo fo gael y bat? Mae'n mynd i chwilio am spiders yn yr Amazon, dydy o? Gafodd o budget o rhwng 75-83 miliwn, box office 167.5 miliwn. So ceda hwnna heidio beth to? Budget? Double the profit. 75-83 miliwn, box office worldwide 167.5. Dim o'n neud yn iawn. Mae'r mor bach di neud yn do. Mae di neud yn iawn. So gafodd ei oherio sawl gwaith oherwydd yr pandemic. Nice. Probably Morbius oedd y bai am hwnna. Yep. Gafodd Rotten Tomatoes rating of 15%. I'r 18th worst rated superhero movie. Gafodd ei nominatio yn y Golden Raspberry Awards am Worst Picture, Worst Director a Worst Screenplay. Dwi'n anghytuno. Nath o ennill Worst Actor a Worst Supporting Actress. Creulon. So, hyn ydy'r stats y sydyn. Diolch, Bryn. Dwi'n licio stats o blast. Yes. Oedd y tîm mynd i wneud y stori rundown o'n doedd et? O'n i'n mynd i gychwyn... Be nes i sylwi pam nes nath o gychwyn off, o'n i'n meddwl, mae hwn teimlo'n fatha y dechrau Jurassic Park, lle maen nhw'n darganfod y fucking DNA na i fewn yn efo'r animation fel hi. Ac wedyn, so mae helicopter yn glanio am deepest, darkest forests of Peru, a dos am arth i weld, ond... Wel, mae Paddington rhwng dy gornel yn cael absolutely delightful film, lle mae'r Morbs rhwng dy gornel yn cael horror show. Different movie altogether. Totally different movie. A dwi dal yn trio deall, fatha, oce, mae gen efo, mae di creu rhyw shield i fyny i stopio'r bats, mae dod ato fo, ond dwi'n meddwl na rhywbeth i dal y bats, ydi o? So, o'n i'n meddwl, pan ffordd i fyny, o'n i'n meddwl, mae'n mynd i hedfan drwyddo fo a cael sleisio nhw mewn i darna, ac wedyn samplo nhw wedyn, ond dim dyna oedd o, mynd i ddal nhw oedd o de. Ond maen nhw wedyn yn, maen nhw'n cael trwy'r thing ma, maen nhw'n attacio'r helicopter pilots ar cryn. Wel, dwi'n meddwl fod nhw'n atacio nhw, dwi'n meddwl just fatha, dwi'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen type of thing oedd yr yslimod yn neud, oherwydd mae'r gwaed efo'n cwn, da ni mor confused am fod, da ni wedi cael yn deffro'n fuan, mae dal yn ddydd, beth fox yn mynd ymlaen, pwy sydd wedi deffro ni type o scenario. Dwi'n meddwl mae'n wedi sgipio trwy lot oherwydd, probably yn y comic book, mae gen ti narrative eitha call o pam fod o'n fyna, ag, wel, da ni'n gwybod pam fod yna, mae nhw'n dweud o mewn un gair, un frawddeg, really, o fod o eisiau cywiro yr afiechyd sgynna fo, ag eisiau achub i ffrind. So, fel bobl able-bodied, so ni yn lyfio gwybod beth ydy'r perspectif gwylwyr anabal ar hwn, achos mae ychydig bach yn ableist, a.k.a. super fucking ableist, o ran, mae just fel... Wel, gyn ti, apparently, Jared Leto'n mynd o gwmpas yn... So, am fatha, 20 munud hanner awr gynta, mae o fatha'r crutches yn fatha prindio gallu cerdded, mae'n edrych fatha bod o literally ar fi'n marw. A apparently, oedd o'n mynd o gwmpas ar y crutches yr holl amser tra oedd o'n ffilmio'r thing, i'r pwynt lle oedd o'n gorfod, bob tro oedd o'n gorfod mynd i'r toilet, oedd nhw'n gorfod cau production lawr am bron i awr, iddo fo gallu mynd ar y crutches i'r... Wel, oedden nhw angen cael accessible toilets i ddechrau fo. Wel, a dyn oedd o hefyd, apparently oedd y studios yn gorfod cyfarfod bob diwrnod i fel fatha, shit, sgyn ni igon o fatha usable footage i actually gallu creu rhyw fath o ffilm allan o hwn. So mae'n cychwyn hefo Morbs yn fachgen ifanc mewn... So, fydd hi'n anodd iawn i wybod
pryd mae hwn fod yn set, achos mae o yn fachgen ifanc mewn rhyw fath o, dwi eisiau deud tref eidaledd neu'r groegaidd neu rhywbeth. Groegaidd, so mae'n amlwg, like, mae hwn yn stuff, pidych gofyn i fi am stuff o'r comics, cos dwi ddim yn gwybod am stuff o'r comics. Partly, so eisiau ni poeni, chos... Does dim byd yn y comics. Does dim byd. Okay, great stuff. Mae o yn cocky little shit, sy'n mewn ysbyty. Mae yna hogyn bach arall yn dod ato fo, sydd yn really grac. A mae o'n cam enw i fo ac yn mynnu na enw fo ydi Milo enw fo ydi Lucian ond mae Morbius bychan just yn Jared Leto o'r hyd y lle just yn galw fo yn enw wrong a you're gonna like it Milo be ni lyfio di oedd yn pwyntio hwnna allan ar How Did This Get Made mae'n teimlo fath so mae'n deud yn y thing present day ydi bit lle mae'r fatha'r bats a'r oh yeah, cool. A wedyn mae'n dweud 25 years earlier. So ti'n kind of fel bod hwn o gwmpas... Wow, troedd y ganrif. Troedd y ganrif, oce, yeah, gret. Troedd y ganrif dweth. Ond mae'r vibes ti'n cael o gweld y sbyty na fatha yn y 40 A dyna oedd y pwynt eich Mae'r whole vibes fatha... Tegana Pren, yes. Tegana Pren, ie. A just fatha kids a tu allan yn ei hwyl fatha oh look at the weirdos, look at the creeps fatha a ti fatha ia cedw yn meddwl fatha be ffwc mae'n gyd yn eitha odd ond ia fel ti'n dweud mae Lucian yn dod i fewn mae Michael yn gael fo'n Milo a mae'n achub Milo trwy trwsio pwmp insulin fo neu trwsio pwmp fel gwaed o efo spring so mae o'n trwsio i pwmp o achos mae mae'n problem hefo pwmp gwaed fo a mae'r hogyn wedi cardiac arrestio neu whatever so wedyn mae'n torri beiro ar agor iwsio'r spring i sortio hwnna allan so wedyn maen nhw instantly meddwl teen genius ond actually engineering genius bys hwnna'n hytrach na medical science genius ond be oedd yn gret oedd Mae'n orgio hefyd so mae'r set designer mwyn wedi deud iddo fo reit, da ni isio dangos bod y hogi bach mae'n glyfar oce sy'n rhaid i ddangos bod yn glyfar oce, rown ni roi chess set yna rown ni Rubik's Cubes yna rown ni load o lyfra o'i gwmpas o a bod math o beth o'n ti fatha oce, so mae'r hogi mae'n glyfar fath o beth so beth yw'n fo Jared Harris yn dweud mae'n ysgol yn New York fyr yn ei yrru i ti so smash ac apparently yr ysgol mae o'n sôn amdano fanna at least yn ôl y sôn ydy Xavier's School for Gifted Youngsters right ni ddim yn gwybod hynna o'n i'n meddwl mae'n cyfeirio as rhywbeth ond dwi'n gwybod beth well Dyn nhw'n gadarnhau mae probably end oedd o'n hinting strongly Bontadeli mae'r Queen bron i'n mynd sorry ti'n meddwl mynd o hwnna no that's it it's gone so flash forward i Michael Morbius he's so clever mae mor clever mae wedi gwrthod y Nobel Prize, guys. Na. But wait, there's more. Dim y Nobel Prize, ond y Nobel Prize. Completely gwahanol. Dim Nobel. The universe, we are not in the same universe as Spider-Man Tom Holland. Ond dyna bit oedd Adria a Jonah oedd... Nobel. Nath i ddeud y Nobel Prize. Ond y Nobel... Dwi'n eitha sy'n gyda fod i fod yn Nobel, ond oedd o'n... Oedd o'n pronounsio wrong. Nath o basically deud, fuck you, i'r King of Sweden, do. Well, hyn ydy'n gret, oce. So edgy o cool. Chwch am efo. So, mae'n dweud, os oedd o'n mynd i'n erbyn o, so wedi troi rownd mynd i'r pres o dweud, chys mae pobl yn nabo pwyntio, mae o'n famous, chys mae wedi inventio'r fake blood, do, mae hwnna'n cool. So, pobl yn gwybod pwyntio, so mae'n dweud, maen nhw'n dweud, I'm going to give you the Nobel Prize, maen nhw'n mynd i'r pres o dweud, fuck you, King of Sweden. Dwi'n gorau mynd holl ffordd yna. So, peth i fynd yna, mae'n gorau dweud, oce, Nôl i gynnig oedd chdi, wyt ti'n derbyn a ti'n dweud, gret. Ti'n fflio allan, ti'n gwisgo gyd i fyny, bob dim, iad. Yn ei siwt.
Mae dy mentor di fan yn deud pethau neis amdana chdi. Jared Harris, the best Jared yn y ffilm yma. A wedyn ti sefyll fyny yn mynd oedd fuck you, mwyn o lai. Ond mae hyn i gyd yn digwydd off camera. Ie, yndi. Mae hwnna yn broblem. Achos da ni'n cytio nôl yr ysbyty lle maen nhw fel, oh, Dr Morbius has been a bad guy. Yep. Just rejected the Nobel Prize. Yep. Ydy, bad. Mae Brian ohono fo. Mae'n oce, cos mae well gen fo edrych ar ôl plant yn ysbyty. Ond mae'r plant, mae'r hogan mo'n edrych ar ôl yn cael cardiac arrest, a wedyn mae o just fel, fi'n mynd i instantly gwella hi. Bing, magic, great stuff. So mae o di creu, mae di creu, be ydyn ni? Artificial blood, sydd yn fantastic. Cos wedyn, di'r bus gwaith ddim yn goffo mynd rownd yn pigo fyny bobl. Fantastic. Chi'n gwybod, mae o'n glyfar achos oedd i cyd doctor o eisiau mynd fewn i iPad o i ffindio fel, dwi'n bo, nodiadau fo neu rhywbeth, ac oedd o fel, how do you know my password? Oedd o fel, everyone knows that your password for everything is the 6 first digits of pi backwards. Can you just go, oh, he's so clever. Fucking genius. Yeah, check it out allan. So, theory, overarching theory fi am hwn ydi Goldblum's Law, the movie. So mae o'n experimentio efo i bat serum stuff o ar llgodan. Mae'n oce, mae di lladd y llgodan. Oh no. But wait. Di llgodan ddim di marw. Mae llgodan di troi fewn i fel super llgodan? Question mark? Da ni byth yn gweld beth sy'n digwydd i'r llgodan ma wedyn. It's a vampire mouse. Vampire llgodan, mae'n grac. Okay, so wedyn beth sy'n digwydd? Asa hwnna'n ffilm Dwi'n cofio, diolch methu achub yr hogan bach, so mae'n rhoi hi fewn i induced coma, a mae'n dweud, she's just going to have a nice long nap, ac oedd hwnna'n really dywydd. A wedyn, she's never spoken of again. Mae o mynd off i fod yn murderous vamp guy, a wedyn, so maen nhw'n ffeindio allan, hei, mae'r vamp stuff mae'n gweithio, dwi'n mynd i roi go anna fo. So hyn sy'n gret, mae o'n mynd i weld Lucian / Milo, sef met fo, sydd nawr yn Matt Smith. Yeah. He glowed up. He glammed up. Yeah. Apparently mae o werth lot o bres. So some esboniad am hynna, ond da ni'n angen esboniad. Mae'n just yn minted. Mae o'n mynd i... Mae'n dweud, sy'n fath experiment yna, mae o'n highly illegal. So mae o'n experiment more illegal mae'n gwrdd digwydd yn international waters. A mae'n un o'r... Ond dyn ni'n di esbonio hefyd bod gen Milo / Lucian anger problems. Oes. Oherwydd fod wedi cael ei bwlio pan mae'n blentyn eisiau llythyr fo. Teg, na'i gymryd hwnna. Nath o gymryd Shari i bwyntio allan nes i ofyn, pan fod y boi mor flin a mor pissed off i gymharu ar doctor. A mae'n dweud, oherwydd nath o mynd allan a cael ei weldio yn y cychwyn, dyna oedd y... Dys dim gwachod o'n ddigon manwl. Ti'n bod beth, ti di prynu fo'n gwachod o to? I fi, fes o hynna, heb di effeithio fi gymaint o hynna. Ti'n chill, motherfucker, ti'n fine. Paint by numbers, I forgot. Mae'r thing, solely glad being international waters yn hilarious i fi, chos surprisingly not a thing. Bryn of the bar, legal Bryn yn deud nope. Doedd am gambling casino ar y oedd o fel ti'n y ffilm efo Kelsey Grammer lle maen nhw'n mynd yn yr aeroplane a maen nhw'n neud illegal money plane probably sticio hwn ar y restr peth ydi mae'r llong maen nhw'n steid nes ymlaen Puerto Rican flagged vessel. Okay, fine. Puerto Rican flagged, it's under Puerto Rican law. Ddim yn gweithio fel yna. A beth sy'n gret ydi, mae o yn international waters just off the coast o Long Island. So mae'n fine. Just ddim yn gorau talu VAT, mae o ar y cigarettes, Ca prynu gymaint o booze yma eisiau, mae'n fine. Mae'n gret. So, maen nhw wedi mynd allan international waters... Mae i gariad o sydd yn doctor. Hwna nes i godi fyny gyna. Go. Ar ôl iddo fo, fucking... Go crazy thing. Don't mind if I do. Mae di cael ei Captain America serum, do. Ac mae di penderfynu, let's go fucking crazy. A wedyn mae'n penderfynu, a dyna bad thing. A wedyn, so mae o'n neidio oddi ar y gwch. Ac o'n i fatha, fodd hwnna'n neidio oddi ar y gwch? What? So mae'n gwybod mae'n gallu nofio o fyna.
Mae gen efo special bat powers. Ti'n gwybod bats mae'n gallu nofio'n really dda. Ond mae hwnna mor confusing. Mor confusing. So ni'n darllen nodiadau ar allan oedd efo. So, mae o'n neud ymchwil ar ôl hyn, mae'n gweithio allan, oce, mae cymeriad y gwaith smal, mae o'n oce am 6 awr. Oce, gret. So, OK being, dio ddim eisiau myrdro pawb. Dio ddim eisiau myrdro pawb, oce, gret. So apparently, rhwng yr llong fatha crasho y ground, mae'n apparently fod rhyw fath o time jump o 2 fus i fod yn terms o'r bel stori i fod i wneud. Right, ond oherwydd movie time. Ond dyn nhw ddim yn dangos bod y jumper wedi digwydd. Mae'r llong mae di redag y ground. Mae o wedi jumpio off a di nofio. So, mae'n am 2 fus di bod yn mynd o gwmpas dwi'n mynd i mynd yn nut a dwi'n mynd i gorau llaw. A dyna pam nath oedd nhw ddanos y sîn o'n fo yn ffonio fewn yr Mayday thing i gael pobl yna'n syth. Achos o cariad o'na, ond oedd o ddim wedi myrdro cariad o. Oedd o jyst i myrdro'r mix. Ond oedd ddim yn cariad ar y pryd na. I don't know. No, oedd nhw'n licio gilydd, ond oedd nhw'n awkwardly Swn i'n argio oedd o mwy fatha Mae'n complaints yn HR. Hwna beth yw, Jared Leto di'n cofio. Yeah, exactly. Sni'n gwneud HR am y fucking bulbs yn mynd off yn y corridor, really. Ei, da ni wedi cyrraedd fan ato, mae hwnna i ddod. Mae gen ti Al Madrigal ac Tyrese Gibson dod fel agents i investigatio'r llong ma. Sydd i fod yn ffynnu, ond just yn... badly served. So, mae Al Madrigal dwi'n nabod o fod yn correspondent ar The Daily Show. A mae Tyrese Gibson dwi'n gwybod o The Fast and the Furious. A mae nhw'n dweud, this is weird. It's like that thing in San Francisco. A be oedd hwnna'n cyfeiriad? Bryn, please. Bryn. O'n i'n meddwl na dyna oedd o. Ond oherwydd o'n i wedi gweld y ffilm, o'n i'n meddwl... wael yn dod. Dyna be mae'n cyfeiriad. Ond nes i yn fy mhenol mae'n cyfeiriad. Ond dyna Charlie Tried fydd best line of the film so far. Ond oedd hi ddim yn gwybod yn byd am Venom. Oedd o just yn ffynnu yn y ffordd oedd nhw wedi wneud y lein amdan 15 other guys with attack ammunition neu rhywbeth. Hwna the gret ydi hefyd. Hwna hefyd yn part o'r whole running theme law enforcement and authorities. Maen nhw'n completely and utterly non-plussed am y ffaith. Apparently maen nhw'n vampires. Oedd hwnna'n pwynt nes i bigo fyny ar ac o'n i'n meddwl mae'r actorion yma wedi cael cyfarwyddyd andros o wael efo yma pan maen nhw wedi dalo bellach ymlaen yn y carchar ac mae wynab o'n newid i fewn i'r vampire thing ma ac fod o just yn dal yn edrach a ddim yn mynd ac yn cael ei ddechryn please, director, deud wrth y fo, rwan, mae o'n newid fewn i vampire, ti'n mynd i ddechryn, a fod ti'n wedi gweld yn byd fel o blaen. 100% mae director ddim di meddwl am hynna cynt. Maen nhw di neud o, maen nhw di gofyn i'r bobl VFX neud o, achos bod yn edrych yn gwyl. Dyn nhw ddim di meddwl am hynna, tra nhw'n ffilmio fo. A gynnag ti'n, os ti'n really poeni am dy ffilm, ti'n mynd yn ôl yn dweud, oce, rhaid ni gael pick-up o chdi, yn mynd yn ôl i fyma a reactio i wynab o yn newid, am fod ddim yn gweithio fel mae o. A nid yn unig hynna ddo, ti wedyn yn cael bit yn nes ymlaen lle maen nhw yn yr fatha'r subway, lle mae'r coppers mae'n gyd. Maen nhw wedi bod yn gwachod fatha, a hefyd mae'r pobl o gwmpas sydd ar, dyn nhw'n reactio i'r... Na, o gwbl. Magical... Ddim yn magical. Matt Smith. Pobl mor gyflym yn cwffio y lawr yn grisia. So mae hyn yn un peth arall hefyd eisiau bigo ni. Apparently o Leto ddim eisiau cael prosthetics. Oedd o eisiau neud yr whole fatha morbin effects. Oedd o eisiau morbio i hynna. Oedd o'n edrych yn wych ddo. O'n i'n methu... Yr effects o stuff. Ie, o'n i'n meddwl bod hwn yn... Ti'n meddwl be? Ges i...
fel, Siom ar yr ochr ora, o fel, ti hwn, dwi'n teimlo'n... Ie, pan oedd y gwyneb yn newid, doeddech chi ddim yn teimlo fatha cael dy dynnu allan, oedd o dal yn teimlo fatha bod o yn wir yn y shot, oedd i wyneb o'n newid. A mwynhau'n ffain pan ti'n cael un shot fatha ar y person ar y gwyneb, ond ti wedyn isio yr crowd o gwmpas a'r fatha'r pobl o gwmpas chdi ymateb. Reactio, ie. Ti angen rhywbeth bod yn fanna iddyn nhw ac sy'n gallu ymateb i. Ie. So, da ni hefyd wedi gweld, mae Dr Jared Harris wedi sticio hefo Milo, achos obviously mae Milo'n minted a mae'n gallu neud mwy o bres yn y private sector na gydio yn edrych ar ôl kids bach yn groig. Mae wedi sticio hefo Milo, achos mae rwan yn fel full-on fel bedio, 35. Mae'n fel nos, mae Jared Harris just yn edrych ar ôl y boi, mae sy'n 35, sydd yn byw lwsh lifestyle. Rhyw sut neu gilydd, dwi'n siŵr os dyn ni wedi skipio dros stwff, mae Milo yn ffindio allan. So mae Michael yn mynd yn ôl i lab o. So mae'r police, dyn nhw'n meddwl mynd i chwilio amdano fo. Na. Ond mae o'n i office yn fatha di-isolate hyn, mae'n bron a marw heb di cael gwaed. A dydi gwaed ffig just ddim yn gweithio. A mae Lucian yn mynd ar gwaed iddo fo, dyma fo. Ac wedyn mae'n fatha, dwi di... A mae'n wedi bod yn trio fatha, sef ar allai controlio powers fi. Ac mae'n cael bach o montage. Hefo Hans Zimmer bwab music. Bob tro mae'n mynd at y bats, mae'n fel bwab. So dwi fel, oce. Ac mae'n scene straight allan o The Dark Knight. Hwna be di o. Lle mae'n mynd i fewn i'r tank efo'r bats. A mae'r bats just yn heidfon o'i gwmpas. A ti fatha, they've accepted me like a brother. Fath o beth. They fucking love me. Yes, Jared Leto. Same as everyone else. Wedyn mae Lucian yn cyrraedd a mae'n deud fatha, ti di ffindio'r cure, great, fantastic. No, Lucian, no, Milo, it's not a cure, it's a curse. Ac o'n i just gwyddo fo, deud y stori eitha fo, deud y stori, a deud y manylion i gyd iddo fo. Na, skirting round the fucking details a ddim yn fucking really laying down the law. Plot reasons, guys. A mae'na fatha, mae'na foreshadowing, lingering shots. Dod i fewn a gweld y fucking serum. A ti fatha, see, it's right there. What he's always wanted is right there. A wedyn, os da chdi'n filmmaker iawn, os da chdi'n troi rownd i'r camera shot, what he actually saw when he walked into the room, and it was just like everything. It's like, I see nothing. I see everything, but I see nothing. Fatha, just fatha, label mawr ydy, science. Just yn o. So, Cure. So, dwi'n misio skipio mlaen, ond mae'r rhaid i ni siarad am transformation Matt Smith. Oedd Matt Smith obviously meddwl, this is it, guys. It's me in the big times, me in Americas. Ti fel, is it though? So peth ydy, cyn i ni gyrraedd hwnna, mae well i ni siarad amdan yr death corridor. Right. Y nyrs tri. Lle mae na nyrs... unwaith eto. Just fel cleddau ar S4C. Let's murder nurses for entertainment. A beth sy'n ffantastig ydy. Mae'r nyrs tri. So mae'n yn world-class cutting-edge science research facility. With lights that go off. Ond hefo spooky death corridors. So mae'r nyrs mae'n just yn cerdded, a mae'r gola just yn switcho on i'w chi ffen hi. A wedyn mynd i'n cerdded allan, mae'n diffodd. Gola nesa, mae'r un nesa dod on. Spooky. Mae yna sŵn. Beth yw'r sŵn? A mae hi'n panicio ac yn redag full pelt. Mae'r shot ma'n ofnadwy. Hitio'r switch gola. Mae'n popeth yn ffain. Dwi'n saff. A wedyn, mae hi'n sort of mynd fatha, oh no, dwi ddim, mae hi'n troi rownd, a mae yna rhyw monster arm yn gafel yn hi. Mae'r shot yna'n ofnadwy, achos mae o fod yn jump scare, ond mae hi literally edrych yn syth i lle fysa hwnna'n dod o.
A wedyn mae yna llaw yn dod ag yn fel myrddro hi, a dwi fel... A be ti fod i gredu'n yr amser yna ydy, Morbius na'r un neud hyn. Wel, ia, siwr. A ti fatha, na, da ni wedi gweld ffilms. It's okay. He's a good... Jared Leto, dio? He's a good guy. Wel, o'n i'n sioct. I ddeud y gwir, o'n i'n sioct na ddim fod o. So, gesiwch pwy oedd o ddo? Yep. It's the 11th Doctor, boys. Yep. Dim Dr Morbius, na. Dr Matt Smith. Oedd y trainers na byth yn mynd i weithio, a dyna sydd o'ch ti'n gwybod na fo. Just hilarious, right? Mae Matt Smith, as dwi'n quotio honest trailers i ddeud, mae Matt Smith yn gwybod exactly pa fath o ffilm mae o'n efo ac yn cael laff. Newid popio fo'n i menni, lle mae o'n cerdded allan o'r carchar. O Kaiser Sose. Y Kaiser Sose yn be di'r o fod a? Usual Suspects. Usual Suspects, yeah. Fucking hell. Union rhywun peth, ond 10 times worse. Bora wedyn, maen nhw'n ffeindio'r nyrs di marw. Mae pobl fatha, mae hi di bod yna trwy nos. No, trwy nos. Dim CCTV yn y state of the art hospital ma. A so maen nhw'n ffeindio, a maen nhw'n fatha, what's going on? A wedyn mae Tyrese Gibson a Al Madrigal di troi fyny. Maen nhw'n trio arrestio Michael Morbius. Mae o'n morbio allan ac yn trio dianc. A wedyn mae o'n neidio fyny rhyw grisia ma. Ac eto, mae'r police just fatha sort of alright, okay, fine. A mae'n cario mlaen seithi ato fo. Fatha, yeah, whatever. Gael ni fynd yn ôl, just am eiliad fyna, i'r llong, lle oedd nhw efo machine guns yn seithi at Morbius. Ydy o yn bullet resistant o ryw fath? Mae just yn fast. Ac oeddech chi'n dod i ddallt yna fel oedd y ffilm yn mynd ymlaen, oedd? Dwi'n mynd 100%. Mae'r blur lines yna. Oedd gymaint o bullets oedd yn cael ei seithi, ac oedd o just oedd not happening. Yep, mae'n gallu just, fatha dŵr, just fatha whoosh. So, o ran yr effects, right, Coney, fach high camp, kind of fun film, o'n i'n meddwl bod yr effects yn eitha da. Iestyn? Oedd behind the scenes yn gret. Wan bod gen ti 30 munud o extra. Oes. Dwi wedi weld nhw'n gyd eto, nes i weld hanner nhw. Ac oedd y VFX supervisor yn really deallt be oedd y brief a be oedd o'n neud. Oedd nhw'n neud breakdown o'r scene lle oedd nhw'n neidio a mynd lawr yr underground shaft lle mae'r escalators ac oedd nhw a wedyn fod gen ti'r golygfa na lle maen nhw'n mynd rownd y twll yn yr underground lle ti'n mynd, mae'r camera'n dilyn nhw rownd ar ben i lawr ac mae pobl yn y gwylod yn fatha, what the hell is going on? Ac so the shots yna di gweithio allan yn really manwl ac oeddech chdi'n edrych yn efo a fod dwi'n cofio fod yn y ffilm a ddim yn cael hynny allan meddwl fatha dyna mae'n realistic iawn ydi am fod fel arfer pam ti'n gweld rhywbeth erbyn hyn ti'n gwybod fatha di hwnna'n wir na di ti'n chi deud dweud fatha reit ar y cychwyn lle oedd yr hofrennydd yn glanio tu allan i'r ogof o'ch ti'n chi deud mae rhoi di peintio hwnna mae hwnna di cael ei wneud yn computer o'ch ti'n chi deud mae'n teimlo'n stagey beth yw'n o'r hemisphere y void diddorol ti'n teimlo hwnna fwy fatha platiad i cael ei peintio really ond yn yr golygfeydd yn yr underground oedd o really yn teimlo fatha mae hwn based in reality a wedyn bod pam oeddech chdi'n watcho the making of oeddech chdi'n wel mi oedd o am fod nath nhw setio rig i fyny i'r camera mynd trwy'r twnnel torri ar draws y tails a mynd rownd y connection tube y twnnel ac oeddech chdi'n gweld y camera mynd a wedyn oedd just y peintio fewn lle oedd y rig y camera
Ac oedd o'n gweithio'n gret. Oedd ni jyst yn cael issue yn benodol efo'r trails Morbius a'r boi arall fod o'n i'n mynd ydy pawb arall yn gweld hyn fan fod o yn rhedag o fyma i fyna ac wedyn be di'r particles ma ond oedd o'i gyd i wneud efo bat signals fo mewn ffordd oedd dyna oedd o O'n i'n really enjoyo yr swirly-whirly creepy vampires mwg o'n i'n meddwl cool o'n i'n meddwl oedd angen cael ei dynnu lawr hanner notch i wneud y deimlo di cael ei ista fewn yn y shot fwy oedd o'i gyd yn sydd fatha make this stand out make this look this certain way Fe rhyw radd oedd y VFX shot yn well na oedd y ffilm yn heiddi Ie. Well na oedd y sgript yn heiddi lle nath nhw fethu allan oedd lle yn y fight sequence ola o'n i ar goll hwnna lle oedd y choreography wedi mynd i byd bach yn dwy lal ond os dyn nhw dau yn dal yn gwisgo dillad ac yn waldio i gilydd fatha Superman a ffocin heina oddi ar y planet yna yn waldio i gilydd neu bryn adeilada mae'r dillad yn mynd i hitio'r adeilada mynd i hitio'r concrete yr llawr yn mynd i rhwygo ac erbyn diwedd doedd na ddim byd yn bod efo'i dillad nhw oedd o fath o bod y dillad di cael superpowers hefyd ac oeddech chdi'n meddwl mae hyn yn tynnu chdi allan o reality rwan oherwydd fod does am byd yn bod efo'i dillad nhw mae gwall yn edrych yn berffaith y trope yna yr un teip o beth o'n i licio o'n i fatha o'n i'n flin i ryw radda efo'r sy'n ar ôl i Morbius cael i arestio ac oedd yr FBI yn interview efo ac oedd o You wouldn't like me when I'm hungry a di fatha fuck you I'm getting hungry you wouldn't like me when I'm hungry that did well I'll get you a Snickers shall I cause ac eto oedd o fatha dyn nhw'n mynd ymatab iddo fo yn o gwbl a wedyn mae Matt Smith wedyn yn siarad i ffordd i fod o fi di twrna chdi di fatha fysa twrna ddim yn cyfweld y person yn ei sel American legal system pwy oer wel dwi wedi gweld digon o law and order i wybod i ddau bys y Bryn oedd y bar yn gallu sneakio fewn a dod a blood bag i'w client dim problem exactly a mae'n gret a beth sy'n ffynnu wedyn ydy mae'r policeman yn sefyll tu allan fatha bangio ar y thing a dweud time's up fath o beth mae'n practically America a beth sy'n gret ydy mae'n fatha maen nhw wedyn yn cais y sosau o Matt Smith yn y bit yna ti fatha ydy mae o'n neud y cais o sosau walk ti'n hollol iawn actually a ti fatha Iestyn dweud the whole thing just yn look it's the usual it's him it was him all along it was him get it it's him so mae'n troi allan go ni just please dweud dwi'n ni'n gwybod Matt Smith yw bagau dyna sioc, mae wedi cymryd y serum, he's so special, mae o'n special vamp. Mae o rwan, mae wedi bod trwy fywyd, mae wedi bod yn anabal, mae o rwan yn cael, so obviously, ti'n meddwl, os di bobl anabal yn cael unrhyw chance o fod ddim yn anabal, maen nhw'n mynd i droi'n evil, so watch out am hynna. Dyna oedd y cwestiwn mwyaf gyda fi, a o'n i'n haslo siarad, pam fod o'n evil? Pam fod doctor achos bod o revenge. Oh, that just no dim sense. Os mae wedi bod yn ffrindiau ar hyd yr oes a fucking... Incel. Mae fel incel. Mae wedi cael bywyd shite. So mae'n cymryd allan o bab. Hefyd, Iestyn, tesa ti wedi bod yn super anabal drwy dy fywyd yn goffi cael blood transfusions, a wedyn wyt ti'n troi fewn i Matt Smith ar ôl fel good 6 mis o fel gym practice. A wedyn pan wyt ti'n paratoi i fynd allan, ti'n allu dawnsio. Mae'r please drwchwch fyny fel mae fel Ricky Gervais ond mewn corff super hot. O'n i'n meddwl ni wastad American Psycho am eiliad. Oh my god, oedd o'n American Psycho i allan, oedd o'n
hilarious. Oedd Matt Smith yn gwybod a dyna, nath y ffilm just mynd i fi wedyn, o'n i fel, dwi am bod, ma' hwn yn gret. A dyn, pan mae'n murder policeman a wedyn, fel, Ie, mi o Michael Jackson i o hi. Mae o'n moonwalkio. Ar ôl disembowlio nhw. Dyna beth da ni eisiau gweld. Bad guys being bad. Ie, wedyn mae Morbius... So, wedyn mae yna big fight ar y diwedd achos mae Morbs eisiau clirio i enw. Ie. Ond, mae Matt Smith wedi kidnapio Dr. Tina. Be di enw hi? Tina rhywbeth, Martine? Martine Bancroft. Dr. Martine, mae wedi kidnapio hi a wedyn fel wedi morbio hi, basically. So, hang on, cyn i ni cyrraedd y bit yna, so mae o on the run. Mae di lladd Jared Harris hefyd, mae Matt Smith cyn hynna. Let's go, mae pethau yna'n adwy. Mae o'n ffindio Martine a dweud, I didn't do it. So dweud, I know. A wedyn maen nhw'n... Fatha... Morbius. Cachu chdi. Mae Milo yn jealous o'r sylw mae'n cael gen Martine. Mae Morbius yn mynd i fewn i ryw lab sydd yn gwneud counterfeit pres ac yn dwy'n y lab gyn y boes ma. A mae'n dweud oedd yma'n gafel y llaw o boi a mae'n dweud, who are you? A mae'n dweud, I am Venom, fath o beth. Lol, JK. I am Hulk. Ydy hwnna'n ffynnu? A ti wedyn fatha, mae'n gweithio allan rhyw... A beth sy'n really creepy wedyn ydy, mae nhw'n siarad am dweud, mae hi'n cytio i bus i y trac o'r can o bwyd i'r gath. Oh, dear. Bwyd gath y tiwna. Oh, dear. Mae'n dweud, you worried I'm going to Dracula out? Well, yeah. I always saw that as a romantic thing. It's like, ti'n weird. Folks, sy'n mynd ymlaen o hana. A wedyn, mae'n dweud, hwn ydy'r stwff, a wedyn ti'n just yn jabio fo, mae'n lladd, so I can take him out. A ie, fel ti'n dweud, mae'n lladd Jared Harris, kidnapio Martine, ac cael a big final fight. Sef yr ingredients ar gyfer unrhyw Marvel movie arall. Ond mae gymaint o be fysa chdi'n really galw paint by the numbers film. Completely by the numbers. Mae Iron Man union un peth. Mae Hulk efo beth yw'n efo yr Hulk dwysa i fod yn cyn yr Avengers a falle yr un peth. Eric Bana? Ie. Ed Norton, ie. Ed Norton. Sorry. Mae o'n cwffio yn erbyn Hulk arall. Any of you last motherfuckers move, I'll execute everyone. Mae o'n efo. Tim Robbins. Na ci ddim Tim Robbins. Be di yna fo ta? Oh god, dyn ni swnio fel hen bobl wan, guys. Tim Robbins ydi o. Anyway. Na. Falle bo fi'n wrong. Na, Tim Robbins ydi. Falle bo fi'n wrong. So, mae really yn teimlo fatha origin story basis really plaen amdan hyn, lle mae gen fo moral conscience call. Ac mae o'n fatha, I'm going to use this power for good. Instead of... Tim Roth, ti'n hollol iawn, I take it back. Dwi'n wrong. My brain has gone to mush, Bryn. Mae'r gwyn ma wedi pydru fy mren. Obviously. Mae di fermentio dy gris a fi. Dwi'n meddwl fi cael full refund. God, faint o bobl sy'n gwrando di bod yn gweiddi yn ni. Mae'n di bobl sy'n mynd i fod yn absolutely fel twat. Tim Robbins ydy'r boi o'r Shawshank Redemption. Wrth gwrs. Oce, ni di fel fi am hwnna ddo. Ond ie, rhwng Tim Roth a Baskin Robbins. Baskin Robbins, ie. Ond ie, mae gyd yn by the numbers. A peth ydy, dydy'r ffilm heb di wneud digon i gyrraedd Act 3 i chdi gallu fath o dweud, oce, ffain. Dwi'n poeni digon am y pobol ma. Cerio. Am fod, pan maen nhw'n gorffan cwffio yn y diwedd,
munud maen nhw'n gorffan cwffio, mae yna sŵn sirens, heddlu, Injan Dan, be bynnag, yn digwydd. A so mae hwn really by the numbers. Ac mae o'n mor ddiawledig yn y ffordd yna. Dyna pam nes i ddim casau o gymaint. O'n i really ddim yn casau o mor ddrwg. Ond fod, oedd o jyst yn dilyn fformula. Oedd o'n dilyn fformula mor amlwg. Ac oedd wedi cael ei wneud yn competent i'r fformula yna. O'n i methu casau o yn wirioneddol. Oedd o'n proper B-movie. Proper B-movie. Bod o'n i mwy na casau. Ie, fe trai ddach yna. Bod o'n i fo. Na i edrach ar making of lot mwy na'r ffilm. Dyna di y fath yma ffilm. Mae'r pobl sydd wedi gweithio ar y ffilm wedi wneud gwaith arbennig o dda. Blaw am y scriptwriter ar director. Wel, ie. Ar set, dwi'n feddwl. Yn dod ar golygfeydd yma i fewn i'r camera. Wedi wneud andros o job dda, y stunts, y visual effects, y special effects. Mae wedi wneud briliant. Ac ar ben hynna, mae nhw hefyd i gorau rhaid i fyny fo Jared Leto. Oh, wel, hwnna dio. Ond dwi'n meddwl gwybod sydd fath o method acting mae wedi gorfod wneud ar gyfer hyn. Yfed gwaed, 100%. Pwdyn gwaed oedd i rhan fwyaf Dwi'n drach mlaen ar andar y podcast gan y ddau berson i weld be mae wedi wneud. Apparently... Iawn, LLM. Mae wedi, apparently, yn ôl interviews, wedi dweud, oedd o'n gorfod, chos oedd lot o'n y fo yn Michael Morbius, a ti fatha, fuck off. Fuck off. So yeah. A Martin Bancroft gael lladd gan... ydy. Sorry. Chos mae Morbius yn gorfod yfad i gwaed hi. Gorfod, dwi'n gwybod. Ei achub bywyd hi. Y boi cynt oedd i drach ar ôl o boi arall am mor hir. Dr Jared Harris? Ie. Jared Gorau. Dwi really o'n i stryglo yn y darn nhw fatha, mae o wedi edrych ar ôl o boi ma ar hyd i oes, a wedi mae wedi penderfynu ffwcio hyn. Dwi'n mynd i just swipio ar hyd i... Ie, yndi, mae Matt Smith just yn myrdro fo. A wedyn, mae o'n penderfynu, dwi'n mynd i ffonio'r doctor i fyny ddod yma, yn hytrach na ffonio'r ambulance i achub fy mywyd. Be ffoc oedd hyn amdan? Ganda, plot reasons, yes? I know, but I hate the plot reasons. It's just silly Baileys. Wedyn, fel mae Morbius yn fflio off efo'r bats. Ac eto, does yna neb yn ymateb i'r ffaith, mae'na dyn Nath nhw'n gweld. Mae'n ffain, mae'n gweld a dyn made of bats. He's made of bats. A wedyn, mae'na overhead shot o Bancroft, Martin, i'ch gada hi di cael a suddenly maen nhw'n agor a mae i'ch gada hi'n goch a ti oedd yn y universe yma fod i Batman, ie? Fod i Batman, basically, ie. Mae'n special. Ie. A wedyn, beth ti'n cael wedyn yn yr mid-credit a post-credit Friendly neighborhood Batman. Mae gen ti... Spider-Man. Sôn am Batman, mae Michael Keaton yn cael ei zapio mewn i'r universe ma. Yndi, oherwydd fod Doctor Strange di agor i fyny y multiverse a mewn ffilm arall, a ti'n gweld crack. Ac oedd hwnna, oedd y shot yna o'r universe yn agor i fyny, o'n i'n meddwl, maen wedi cael rhoi'n ar job ca yn rhoi y shot yna i fel. Gwydyn, so wedyn mae o'n cael ei signa fewn i cell. Ie. Ie, a beth sy'n weird ydi, yn yr actual Spider-Man, mae'r villains o'r universes eraill cael ei tynnu mewn i universe fo, mewn i'r MCU. Ond, yn ôl y ffilm yma, mae elynion o universe fo yn cael ei pwysio allan i universes eraill. Ie, i wneud lle am eich eich. Oh, in which case then, pam dyn nhw'n dod yn ôl...
Oedd gyd really fucking stupid. A wedyn, da ni cael post-credit sequence. Post-credit sequence. Lle mae... O'r mid-credits oedd yn gyntaf. Sorry, mid-credits. Wedyn post... So mae'r Vulture one. So mae o di adeiladu siwt eto. Heb cael yr Chitauri stuff, heb Iron Man cool stuff. Heb Iron Man. So mae di adeiladu'r whole thing ma. A wedyn wedi dod at gyda dweud, I'm still trying to figure this universe out. I'm here because I think it's something to do with Spider-Man. Yeah, I suppose. Okay. A mae'n o'n yn lle dweud, who the fuck is Spider-Man? Yeah. And just yn meddwl, alright. A beth ydi, mae Morbius fatha eto, mae fatha dweud, ti eisiau mynd i gael hwn i am baint neu rhywbeth? Yeah, okay. Yeah. You're a freak, I'm a freak. Let's freak together. Yeah. Wel, gadewch i ni cyd-forbio. Cyd-forbio, yeah. So chi'n awgrymu y ffilm yma i bobl eraill? Oedd o ddim mor ddrwg o'n i'n disgwyl. Na, mi'n wir. Mae'r 15% ar Rotten Tomatoes yn neud o'n waith na be ydi o go wir. Mae hwn i fi yn 45-50% movie o ran. Mae'n competently made. Just fod o yn boring ac yn predictable a ddim wir yn cynnig yn byd newydd. Mae misfire o'r lead a dos a ddim chemistry rhwng y lead, fo fel lead. I don't know, o'n i'n disgwyl i Dr Morbs a Milo gael snog da. Mae'n fwy o chemistry rhwng Oes. ddain nhw. O'n i'n meddwl, o'n i fel, now kiss i'r ddain nhw. Mae'r ddau, mae nhw'n ddau weirdos. Y bit lle mae nhw'n cerddad efo'i gilydd trwy'r dre. Pan ma'n nhw'n winning it. Ia, mae nhw'n fatha... Mae Leto'n edrych fatha bod ar fi'n marw. Mae Matt Smith yn edrych fatha bod o fatha... Bod i cael gorfod i yfad. Love it. A mae'r ddain nhw just yn mynd... A mae'n gyd... Mae'n eista fatha hen gwpl ar bench yn y parc yn sôn am illegal experiments. Mae'n gret. Mae'r ddain yn gweithio... Ond dos a ddim chemistry rhwng fo ag Adria a Jonah. Jared Harris dynian yn gorfod bod yn y ffilm ma. Dwi'n gobeithio bod Jared Harris wedi cael lot o bres ymwneud y ffilm ma. Dwi'n gobeithio. Rydyn beth yn sy'n archen amdan hynna oedd nath o'n neud o oherwydd oedd eisiau talu mortgage. Hynna 100% yn ei sens. Pam sy'n neb arall yn rhoi actual rhannau da iddo fo? Dyna'r cwestiwn. Mae'n atgoffa fi o'r apparently beth oedd Michael Caine am bod yn Jaws 4. Oh, yeah. Bod o'n rioed i gweld Jaws 4 ond nath o weld y tu oedd o di prynu. Nice. Oedd o hefyd yn deud, ti'n darllen y sgript yma'n deud, exterior Barbados, so ti fel, yeah, fine. Dyna pam bod gymaint o bobl yn ffilmio Death in Paradise, guys. So nawr, dwi'n meddwl, Iestyn iawn, o'n i di mynd i fewn iddo fo disgwyl absolute hawla... Shit show ond efo. Ac really, oedd o just fatha... nes i joio camp sort of Halloween-y pantomime-y kind of soft goth kind of nes yna nes i'n joio hwnna oedd o fel darllen un o'r 99p fantasy novels dwi'n cael off Amazon a dwi'n enjoyo yr kind of fel bach o fel vibes o fel ti'n modd mae'r vampires ma'n beryglus a ma'n nhw'n sexy does dim byd sexy am Jared Leto ond Matt Smith ddim yn sexy ond oedd o yn attractive hwnna dio ti just eisiau gweld mwy o'n efo eitha boring fod person efo'r acen Saesnag yn hytrach na Americanaidd oedd y boi drwg eto dyna shocker shocking absolute shocker a wrth gwrs gallai Michael Morbius ddim fod yn boi drwg achos mae Jared Leto di ffurfio i look ar y lluniau o Iesu Grist oedd bobl yn peintio i wneud Iesu Grist edrych yn wynion efo barf dim ond mynd i fynd yn hen o di cos mae'n yfed gwaed obviously y drin o chrome fel yr Q conspiracy guys anyway da ni eisiau symud mae'n hwn ffilm oedd bobl da ni'n deud ti'n ma be bentha cochog gen Iest os ys gynnach chi fynadd neu gwyliwch o ond fel arall chi'n ffain
Yn y log o beth yn gwell i wachod. Mae'n competently made, but boring. Yeah. So yna di gallu bod lot mwy o hwyl, lot mwy o sexy vamp fun, dim quite. Beth am pethau i'w gwylio, guys? Be da chi eisiau gwylio? Gwyn i fynd, Bryn, o gen ti list? Wel, mae'n ddau beth gyda i ar y list. Hey, great. List Iestyn, lot yn so. Okay. Nes i weld The Outrun efo Saoirse Ronan. Wow, nes ti texto ni am hwnna. Sega, game. Sega, na. Na, di selio ar lyfr mae o y merch wedi symud orcni i Llundain y person ifanc gan wedi cael mewn i trafferthion efo o'r yfad ac oedd hi di crasio allan a di symud yn ôl i fatha sychu allan mewn ffordd ac just cymleth dod o'i bywyd hi gartraf oedd hi thad i bipolar mae'r whole thing yna a mae'n just really ti just yn gwachod hi'n just yn mynd trwy'r proses ac yn ailgysylltu efo beth sy'n mynd yn trio just ffindi hun yn ôl eto a mae'n just load o lingering shots o Saoirse Ronan just yn mynd o gwmpas Orkney a mae'n anhygol dos y byd yn digwydd as such ond mae'n hynod y compelling i wylio a mae'n fatha shots lle ti fatha ti dweud fatha o fysa na Americanwr rioed mae'n fatha part lle mae hi'n fatha mynd fatha polar bear mewn i'r môr so mae hi fatha mewn fatha gwisg nofio ac yn cerdded yn ara deg mewn i'r dŵr a mae'r dŵr yn rhewllyd o oer a ti fatha a mae hi just yn tafod i hun mewn i'r thing ma a mae'n andros a eto dy ddim yn neud i'r pobl o'r ynys fatha allan i fod fatha rhyw wise fatha country folk with their thing mae'n just y pobl go iawn a mae hi just yna just yn trio dod yn ôl ati hun fatha beth dwi'n sort of eitha sicr bod Oscar nom yn wedi ddod o hwnna nes i hefyd oedd yr Bryn yma yn ail darlledu ffilmiau clasur sci-fi ar un nes i wylio oedd Forbidden Planet o 1956 so Leslie Nielsen yn y lead a ddim fatha campy comedy Leslie Nielsen ond fatha serious acting oedd gyd fatha Robbie the Robot a'r whole lot oedd fatha proper high camp sci-fi kind of classic sci-fi bit ac oedd andros o ddau watchad a just fatha gyda fatha sort of we're using atomic power and hyn a ti fatha really just fel proper 50 sci-fi a then andros o beth hwyl i watchad a fatha The Folly of Man I thought I could understand I'm Anne Francis fel ingenue type heroine yn efo mae hi fatha dweud mae hi'n nofio yn un pwynt a mae Leslie Nielsen yn dweud mae hi'n dweud i Leslie Nielsen ti di nofio mae o'n mynd fatha nes i'n dod a bathing suit a mae hi'n mynd fatha what's a bathing suit so 1950s mae'n sort of time capsule o fatha be o pobl yn dallt o'r gwyddoniaeth ar y pryd a fatha be o'n nhw'n dychmygu fysa'r dyfodol yn gallu edrych fel so mae'n ipyn mae'n andros o syndod diddorol lyfio hwnna brilliant and that's it gyda fi be o ti Iest beth gyda fi da ar ITV da ni'n newid orffan gwylio gyfres o'n enw The Dry amdan mae yna 2 gyfres ar gael am rwy'n The Dry dyn yn alcoholic
ac yn dod yn ôl o Llundain I fyw efo'i teulu yn Dublin oherwydd dim methu cwpio yn Llundain ac isio dechrau mynd yn ddi-alcohol. No, hwnna'n swnio'n debyg I yr un sy'n Sharonan. I don't know what that... Dim gwahanol. I don't know. Ond basically mae'n dramedy dan sut mae'r teulu I gyd ipyn bach yn fucked up, ddim just hidio, ond hi sy'n cael ei beio am bob dim, oherwydd hi di'r un na mynd off y rails gyntaf mewn ffordd. Wedyn. A di gadael pawb lawr. Supposedly dragio pawb lawr. Ie. So, wedyn ti'n gweld bywyd nhw I gyd trwy llygad hi, a mae'r ddau gyfres yn arbennig o dda. Yn neu chdi meddwl amdan sut wyt ti'n trin alcohol basically a dy fywyd a pan wyt ti dal adra byw dy fam a dy dad really. Mae'n werth I weld, mae ITV di fel wneud lot o bethau, di cael lot o bethau da yn ymwneud ddiweddar, so mae hwnna werth I weld. A wedyn y ffilm... Dwi'n arfer cael recommendations am ITV. So mae nhw'n dechrau gwella dim ol. A wedyn y ffilm Inside Out 2 di doglanio ar Disney ac o'n i'n skeptical iawn yn meddwl Inside Out mor berffaith o ffilm o'n i'n meddwl dyn nhw'n mynd I allu neud yn da arall ma nhw'n just mynd I ffwcio fo fyny ond na mi nath o weithio a oedd Inside Out 2 yn gret o'n i'n really licio cymeriadau newydd oedd y ffordd wedi cael ei strwythyr o di reid at ei gilydd y gret a'r stori y gyd yn gweithio'n mor dda fo'i gilydd so oedd o ddim yn siom ac oedd ei gyd yn gret a wedyn nes I ddarllen nes I orffan darllen Project Hail Mary gan Andy Weir rhywun perthynas wneud The Martian diddorol. Mae hwnna'n... Mae'r llyfr yna... Dyna fi beth ti'n mewn amdano, cos dwi wedi darllen o, mae gennau thoughts. O'n i'n meddwl oedd o... O'n i'n dechrau mynd yn annoyed efo'r ffordd oedd o wedi cael ei sgwennu. Jam di sgwennu'n dda. Mae'r plot yn amazing, ond mae di sgwennu'n ofnadwy. Na chdi, yn union hynna. O'n i'n mynd yn annoyed efo y ffordd oedd o, ond o'n i eisiau gwybod mwy am y stori. A cario ymlaen I ddilyn y stori drwodd. Mae 100% yn teimlo fel, mod I dod fyny o'r plat a mod i'n mynd, hey ChatGPT. Sticio hwn I fi, sgwenna hwn I fi. Oedd The Martian ddim yn teimlo gymaint fel la, ac hyd yn oed nes I ddarllen, Andromeda oedd yr ail? Nes I ddarllen hwnnw. Ac oedd y plot ddim cystal yn hwnnw. Ac o'n I fatha, mae hwn yn iawn, mae'n neud y job. Ond oedd y plot yn Project Hail Mary yn gret ond i'n licio'r ffordd yn mynd nôl ymlaen trwy amser tra y person yn darganfod dod yn ôl I ddarganfod be oedd yn I benno tra oedd ar y rocket ma ac yn datblygu'r stori ymlaen ond oedd yn teimlo fath o fod wedi cael ei sgwennu'n ddiog cant cytuno ond apparently mae yna ffilm yn cael ei wneud yn mynd allan blwyddyn nesa efo dyna ddim yn siocio fi pwy ydi o da pwy sydd yn actio fatha'r doctor neu'r athro I bobl eraill mae probably fel y ffilm yna lle mae Adam Sandler yn y gofod efo sbeidar mawr a Paul beth yna fo Ryan Gosling sydd yn mynd I fod yr doctor a Lord of Christopher Miller so mae'n mynd I fod yn ffynnu Lord of Miller so mae'n mynd I fod yn ffynnu a fod fe rai ddallt hynna o ddarllen o ti'n gallu deud ond hefyd mae angen humor I gario'r stori drwodd ond mae'n teimlo'n absolutely o'n i'n enjoyo ddarllen o cos spoilers or whatever ond mae o yn teimlo fel oh my god dyma be fysa profiad cwrdd a bod extraterrestrial arall achos dydyn nhw'n mynd I weithio ar yr un rheola a ni sy'n bach fel beth enw hi Amy Adams yn Arrival Ie. Ok, cool iawn
A wedyn, just un peth arall o ran technoleg, efo iOS 18, dwi really licio y feature, os da chi'n defnyddio Safari, da chi'n mynd i rwla fatha fucking North Wales News neu Daily Post, wrth gwrs. Dwi'n gobeithio da chi'n setio automatically fod y newid i reader mode, so da chi'n cael yr holl pop-up a fucking adverts thing na. Ond rwan, be da chi'n gael ydi fatha, mae yna opsiwn o unau reader mode neu read to me. So mae o'n darllen yr erthigol ydych chi. So yn lle fod o blaen, be o'n i'n gorau wneud, oedd o'n mynd i'r reader mode na, a wedyn oedd chdi'n highlightio'r text i gyd, a wedyn clicio yma, lle oedd chdi'n cael y cut, copy, paste menu bar, ond i fewn yn hwnnw oedd gen ti speak. A rwan, mae'n dweud, read to me. Option, so mae'n automatically dangos fyny pan mae'na erthigol newyddion neu unrhyw tudalen we sydd yn bosib iddo fod ddarllen allan yn iawn, mae'na reader mode a ti'n clicio hwnna a wneud just darllen allan y tudalen i chdi, a mae o'n mor dda. Neud siwr da chi'n dewis yr iaith, yr llais iawn i chi yn settings, am fod mae'n dibynnu, os da chi wedi dewis yr un shit neu beidio, os da chi'n dewis yr un da, mae'n gallu swnio'n gret, os da chi dewis efo'r un shit sydd dal yn stuck yn 2004, mae'n mynd i swnio fod 2004. Okay. Ond falle bod hwnna'n mynd i helpu fo beidio camgymryd o'n actual human go iawn. Ie. So, fi, un peth gynnau, cos obviously gynnau ddim amser i wneud unrhyw beth. Mae'n siŵr bod na stuff dwi'n gwachod, podcast y stuff dwi'n gwrando arno. Ond dim byd sy'n newydd. Obviously, dwi wedi, fel a living cliché ag ydw i, dwi wedi gwachod Shogun. Da ni mond i dechrau pennod 1. Mae gennau'r penod olau wylio. Faint sy'n na? Mae o'n fucking brutal. Dwi'n credu 8 neu 9. Oedd penod 1 yn ddigon... Brutal. Oh my god. Wow. Ond hefyd, stunning. Ti'n deall pan bod o di ennill y gwobrau i gyd. Do. A dydyn nhw ddim yn jocian bod o actually, swn i'n deud, 80% o'n efo yn Japaneaidd. Erbyn y penodau diwetha, 90-95%. Does dim Saesneg yn efo. Ffantastig. Mae'r actio yn arbennig fel o'n i'n crio. Mae'r penod dwi newydd wylio, so penod 8 yn psychological blast. Mae'n smasho brain chdi hefo fel o'n i'n meddwl bod fi'n deall hwn a dwi'n gwybod dim byd am y diwylliant yma a sut mae'n stunning. Mae di cael ei wneud mor dda do. Mae o fel proper old school TV miniseries. Ti'n modd fel da ni'n siarad am Pride and Prejudice 1995 job. Da ni'n siarad am fel mae rwy'n di cymryd gwaith nofel a di troi watched y rhaglen mewn i brofiad fel darllen nofel. Mae'n gret. Mae'r sais i yn efo yn mae fel kind of bargain basement Tom Hardy ond nhw'n i gymryd hwnna. Mae bach yn fel a mae'n actio fel gymaint o sais o'n i mor flin efo fo. Ac o'n i just fel, ti'n ma beth yna dy'r cymeriad ond mae just mae fel hachi absolute classic sais. Just yn o'i gyd. Just stunning ond fel i fi it's a cliché. Di hwn yn fel rhywbeth o Japan bysa'n amazing a gallai trio ymarfer pidlu sgiliau ieithyddol fi arno fo. Great, let's go for it. Just werth i wylio, unrhyw'n sefo ddim diddordeb o gwbl. Ond dwi'n gofidio yn arw fydd tourist numbers Japan yn mynd fyny eto. Fydden nhw fel, maen wedi ffilmio rhan fwy o'n fo'n Canada. O do? Do fel... Dwi'n credu maen nhw wedi ffilmio fel y cestyll o stuff yn Japan, ond rhan fwy o'r stuff arall, maen nhw jyst wedi fel cael i gyd o'r Asian American population o fel Seattle, allan i ffilmio fyny yn Gogledd America, Canada a stuff. Okay, so hwnna
Hwna dwi'n mor sori, fi methu cynnig unrhyw beth arall i chi. Wrandawyr anwyl, please gyrwch eich recommendations i ni. Da ni draw ar Toots.Wales. Pan da ni'n llai prysur. Yna twtio yn digwydd. Hogia, unrhyw newyddion arall? Unrhyw beth chi eisiau fflagio fyny? Hapus rapus. Beth i digwydd? Diolch o galon i chi gyd am rando. Dwi'n gwybod mae'n bach o challenge i ddod drwy'r diwedd, ond falle, sbrediwch allan dros y mis, de? Mae'na chapters, chi'n gwybod beth chi'n neud. Diolch i bawb sy'n cyfrannu bob mis, diolch i bawb sy'n cyfrannu themallwch chi, diolch i bawb sy'n just yn lawrlwytho. Gwrando, ni'n rili falch o'ch gael chi. Ond am rwan, ydyn ni'n ystag yn Bryn. Ystag yn Iest. Dwi off i Morbion dawel. Yn ystag. Tan tro nesa, Go, go, Morbid Rangers. Go, go, Morbid Rangers. Mighty Morbid Power Rangers. Next level.